Natural Samoa water, the taste of nature. O tātou whaalelenga pepe, ia po tātou whalelalanga, ia wa whaatulanga mai ai, wa Laugatogi i le nei tai au, o le komite o le pito nuu wa satu paitea, o le awaluma ngā tai vai, sa awao tamaitai ngā uta vai, o le komite o tanga, komite si utu, ia o le liona o le sami mai funga sawai, whaapea ma le komite o Faalelima. Ia, o le mātau atu le nai le tātou atunuu, ia mau tātou whaasalalonga le nāua amata mai le tātou solo, ia i le nei vaenga o le tai au i le tātou Sisigafu'a po le tātou Tutoatasi, ia o le onos fulwhātou sanga, ia o le Tutoatasi o le tātou atunuu, ia le nā o se solo mātango fie ma le solo mānei al nā, ia a le tātou Taavale Teuteuina morsi la fia, o lo o iei foi ia tulanga o autu, ia wa Faaautuina ai Taavale Teuteuina Tutoatasi. Mo a ana lofi numera lua, o le autu o le Taavale o Teuteuina ai, ia le Taavale po le sali Itumalo a ana lofi lua, o le malo Tutoatasi o Samoa, the Indepedence Day, o ana lofi numera muamua, o le palemene ma le whainga malo muamua. First Legislative Assembly and Government Formation, sa lengatasi, economic growth and infrastructure, ngā luenga, mātina ititele. Mo le Itumalo Faleata Wha, ia ua Faaautuina le lātou Taavale Teuteuina, o le International Recognition and UN Membership, Faaulufalenga o Samoa i le sauwhainga o malo au whaatasi. Whaapea masatu paitea, Modern Samoa Social and Social Milestones o Samoa maona suinga. Ia o le whanga mawhalea se la o le ono sulwhantau sanga o le Tutoatasi o Samoa ma le lumanai. 64 years of independence and future vision. Ia ono sulwhantau sanga fo launga mo le lumanai. Ia a fua atu iai, ia i le taumatau atu, i le tātou wata, ma le amata mai o le solo, ia o a ana lofi lua la le na o le malo Tutoatasi o Samoa. Tausanga e afe iwa se lau ono sulmalelua, matango fie ia tūlanga o le Teuteuina o le Taavale, ia o nae tau la mua pe te itaina mai, ia ele au tatau, ia po ila tau fui o lo la e ina, ia le tatau o le tātou atunuu, ia whaasolo atua itua, ia o lo whapena o na au whanga poto pe o mai whatasi uma, ia Itumalo le nei o a ana lofi numera lua. Ia o le matau atuna i lunga o le tātou drone, ia o tonu mai lava le tātou savali, ia i luma tonu lava o le original gas, ia i nā isongi, solo mai lava, ia o lo oanga atu i luma maota o le fono au whaitu la fono. Matango fiele nei tae au, ia i le mai moa ma le whaafonga le tātou antunu i lunga le tātou wala ata le TV Iva, whaapele NUS TV, TV8. Ia whaapea foi le tātou wala leo le siu fonga le antunu le 2AB. Ia o loo whaapea nao na anga mai le savali, ia peo na amata mai, ia i luma tonu lava le tātou whalepasi, ia i nai savalalo, ia a ngai mai, ia luma maota o le tātou malo o le whalelalanga ngā tei vai, ia so o atuai, ia o sao au matamaitai, ia o ngā uta vai, ia mese o le komiti, ia tūma mātanga, mātango fie foi le tūlanga, ia o le whaalele ngā pepe, ia whalelalanga, ia mese foi o le komiti o tina matamaitai o Afioanga Lautongia, ia mese ai, mātango fie le tele male anonoai, ia o tūlanga o le malo, mai se foi o le siapo, ia ma le tūlanga o lo mataina i foi, ia tūlanga o Taavale Teuteuina, ia tō ninga Eseese,
ia o a tātou Taavale Teuteuina me se foi o tātou Itumalo wa Laugatogia ia i le nei whaamoemoe tāua. Paisina toa tele ma le matango fie o le whaamoemoe o si o tātou antunuu ia i le nei tausanga ia wale patipatia o lona Tutoatasi ia po o lona Sisigafu'a lele ono sfulfan tausanga talu ona Tutoatasi lo tātou antunuu. Ia whamalo atu i le nei vaenga o le taiau i le tātou atunuu pe a whapeo le nafa to a maua mai ia mafuta mai lunga o tātou whasalalaunga ia i le nei vaenga o le taiau le Aso Lulu o le Aso Lulu tolu le nei o le tātou whamoemoe o le tātou Tutoatasi o le tātou atunuu ia peifo i ona silafia ma Mulimuli ia e le tātou atunuu le ngata i samo nei ia me se fo i o atunuu mamau o lo mwhai o na mō mai e tātou whasalalaunga. Mātango fia le tūlanga o le tau, sulu mātango fia le la, ia a wafoi le whamoemoe sa tau pōina o le tātou watunuu. Ia a wale nei whamoemoe tāua, ia pei o na tātou tutu whaatasi ai ma tātou whaafetai le atua. Ia lea ua ono se fulu whātau sanga talu o na Tutoatasi, ia le tātou malo o Samoa. Ia o le se vaainga le nā, ia i le pito i luma o le tātou solo tele na o lo ta imua ia e le whailipu a le mtanga luenga o leo wharipuipui ma le toi fuantaina ia a wafoi ia le whamoemoe a le tātou antunuu i le nei vaenga o le taeao. O le taumatau watu o le solo tele na ma le whailipu a le salai lua e kalisia me tutisi i le lātou toninga lanu mumu ma le lanu luli ma na tua le afio ango sala i lua le sa Faafiafiaga fo i le aso nafi i tūlanga o tātou Faafiafiaga o Faailipu sa Laugatogi ai fo i niso afio anga le ala e iai ia le tātou Faailipu le na asala i lua mo le sila fio le whamoemoe le nei o lo taulamua ai le tātou mtanga luenga o tinam tamaitai a tina e o afio anga manga fiso tai ia o wafoi le silafia ia ma le tūlanga matango fie pei foi ona o mai whaatasi ai ia o tātou tinam tamaitai ia mese ai ia o whalelalanga o komiti o tina ia mai Itumalo te itasi pei ona tāua ia o le mua mai le Itumalo o ana lo filua ma le lātou Taavale Teuteuina o le malo Tutoatasi e Samoa i le tausanga e afe iwa se lau ono sifulmanelua. Ia o komiti atina ma tamaitai a iwa, ia o lo awai fo i le nei whamoemoe, ia o sapapalii, sapapalii lesi au savali le tau matau atuai, ia o le tūlanga le na, o ioe sisiva, ia mawhapena fo i o na moua le lau fofonga fia na itina, ia o lo moua i fo i le langulango sua tamala towia, ma foi il whamoemoe se tātou atunuu. Ia o le polkalame ia o le fuatanga. Pea nau tāua o le solo tele le nei ia o lo o mwhaion tu whaatesia pena taulamua ai ia le tātou mtanga luenga o tinam tamaitai. Se va inga na mai lunga le tātou drone. Ia pei foi o na silafia ia o luma tonu lava le nao le malu tāpuai ale Ekalesia Worship Center. Ia talatu watu o lo o tu mai ai le whalitari malo le amanaki ia mwhansi solo mai lava ia i le nei vaenga o le tai au maanga mai luma mauta o le fono whai tulam fono Samoa. Komiti tinam tamaitai a ngate vai matango fie ia o tūlanga o le malo ia po i tonga foi ia wale whamoemoe o le nei tai au ma le nei fo iaso. Sa o ao matamaitai a ngā utawai io e matango fie lau fonga fia ia anai tina matamaitai ia wafoi le lātou ngā luenga ia le au se papa le au whalelalanga i lātou uma sa whapenao na ngā patia maololo ia i le tūlanga foi ia o le tau mawhai lawa e whaatu mawina le matango fie ia o le foi anga nuu o le tātou atunu le tūlanga o le tonga ia po le malo matango fie tūlanga o le siapo le matau tuai ia fai o le siapo ia o le malo o le itonga lanu ai Eseese mamanu ia ma le lau fofonga o naitina o lo talo mai le tatu me poeata
ia e me se ai o i latou ia o loo fai lava sina tele ia o siapo i le taumatau tuai te iwo lau taumatau po si utu lea e tele mai ai ia le siapo lea ua pio lesi lea fioaga e tele lava ina taulamua ia mo le siapo Samoa ia o se vaaiga lenā matagofie ia matalo mai le tatou mea po e ata ia nisi o tinā ia o maise foʻi ia ona i tinā matutua e talo fae ia o foliga lau fofoga fiafia ma le matagofie ia o le latou foʻi galuega sagapati ai komiti tumamā foga savai ia o le tulaga lenā ia o le tatou komiti tumamā ia maise foʻi ia o tatou falelalaga ia ua le faamoemoe ia i lenei vaega o le taeao fono faavaia ana lofi numero muamua ia pei ona silafia na utau le temusola o le Taavale Teuteuina ana lofi numero muamua o le palemene ma le faiga malo muamua o lona autū lenā First Legislative Assembly and Government Formation ia o se faaiga lenā i foliga sai ai ia le matagofia foʻi o le Teuteuina o le Taavale Teuteuina a le ana lofi numero muamua le Itumalo ana lofi numero muamua a latou i sifo ia o le fale nai fale lima ia o le tulaga matagofia o le ie Samoa ia ma le tatou ie tonga ma tatou malo ia komite tinā Faaaloaloga matagofia foʻi le latou toniga fe lanulanu aʻi le ofufuga laau ia o le foi taumatau atu ia o lea e agaʻi atu o le ua o mai ia le tatou solo ia i le mamaota o le tatou mautafono ma foʻi le maimoa ma le silasila mai ia a le tatou atunuu o le maimoa mai lenā le tatou atunuu i luga o le tatou drone ia me se foʻi ia o le sisila mai le tatou atunuu falelalaga komiti tinā pata mea ia auā foʻi ia le silafia ia ma le maimoa mai le tatou atunuu ia i lenei vaega o le taeao ia o le tuina atu ia i luma o le tatou mautafono o loo faatasi mai ai tafili pepe ia lenā ua oo atu ai le tatou solo tele ia i luma maota o le tatou fono o le palemene po le fono auau faitulafono o le tatou atunuu ia mo le silafia e muamua tatou taavale Teuteuina e muamua ia tatou taavale Teuteuina ia ona sosoo ai lea ia ma le tatou faalelega pepe e ona tatou taavale Teuteuina lea ua mautino mai le komiti ia e pei ona ia i lenei vaega o le taeao o le taavale muamua le taavale a le Itumalo ana lofi numero 2 i le autū o le Indepedence Day po o le malo Tutoatasi o Samoa o le taavale lona lua o le Itumalo ana lofi numero muamua i le autū o le latou taavale Teuteuina First Legislative Assembly and Government Formation o le palemene ma faiga malo muamua o le taavale lona tolu ia o le Itumalo salenga numero muamua i le autū Economic Growth and Infrastructure po o galuega matina e tetele ia lenā o le tatou taavale muamua lenā tatou taavale muamua na i luga le malae lo taitai mai i e tagavai le tatou atunuu ia o le luaʻi Sisigafu'a Samoa i le tausaga tasi le afeiva se lauono sefulu ma le lua ia o loo teuina mai i ia o le malo o le tagavai o le atunuu o le fale Samoa ia o launiu ia o le toga laau o le sa lenā o le latou toniga lanu mea mata ma le lanu paepae ia e pei ona iai le latou autū lenā
ole malo Tutoatasi Samoa po lo wa Sisigafu'a Samoa ile tausanga tasiva no lua. Ia le ua anga mai foi. Ia ile tui sifol tato malai nei. Ia ma eu fo ile mata ina ma mata ngofia o tulanga pio nei tapenanga e se fo ile felamna nua i ole nei aso la tau i ole aso mulimuli po le aso fai ua tau no manga ia ole whaamana tuina o Tutoatasi o Samoa. Ia le na sisiva ia naitina ia ole ua mai tau atu lo so mai ai ia ma le stasina o Faaleaganuu le na se Tauvaga atu ia po le Faaleaganuu komiti o tina ia na ua whaeva mai a lātou ie ia whatasia o tātou whamoemoen Faaleaganuu pepe ia o le ie tosi tasi, tosi lua, tosi tonu ia sila atu ia i le sisiva mai ia o matua ma le au se papa o Faaleaganuu ia ia fioanga ma lalafanga taitasi o le tātou tunu o saawao ma tamaitai mai ngau tāwai ia le na le sau whaatasi e lava tātou solo sau whaatasi lava ia o le saawao ma tamaitai mai ngau tāwai le motele salafai ia le na oka te tele tātou ie oka se au le lei i oe ia sila mai le nalo tātou atunuu saawao ma tamaitai ia ngau tāwai ia mai tawatu le ua ia o le komiti tina mai tanga le afio anga o tanga le ana whaeva mai le tosi tasi, tosi lua, tosi tolu ia o le fionga le matua ia poto to ilolo o lua ipou isi tolo ia o le au whainga o tina le Faaleaganuu atanga e to lima ia le na to lima le na le filo ai male fitu sulvalu male valu suliva tau sanga le matutua ia o le ua tātou o mai le se tātou komiti ia o le komiti a si utu komiti a tina le afioanga si utu ia le iai le tosi tasi tosi lua ia fono whaavae a ana lofi numero mamua tātou Taavale Teuteuina lona lua le na ia e pe ona whaatulanga mai ia le ua anga i mai fo i lunga le malai oka se au le leo tāpenanga si utu ia au le lei ie au le lei ia masiapo o le komiti tuma ma si utu ia lelo iai le tosi tasi tasi le tosi tasi lua tosi lua valu tosi tolu taita ia le matua le fionga ia whaamomoi koale o le wa ea manase o le au whainga o tina alalanga i to se fulu e na o le pau fo i leo le Faaleaganuu o lo ngau sia siapo e se lau lua fulu le au whainga o siapo ia e tuai fo i le malo mo siapo e whai mea alofa ai ia malo whaaranuia mai atu no mamau se lau lua fulu le au whainga o siapo ia e pei ona ngau sia ia matu whaatasia le komiti a le afioanga si utu matangofia i o le latou sao fo i lea auale ono sulfatou sanga ia o le Tutoatasi o le tātou malo ia sila maina o ka se au le lei o le solo na si utu o lo whaeva mai ma whaahani mai a latou a vaenga fo i ia sa ngā pātia ai ia whaamalo lima le lei si utu whaamalo le ao solo o le ole lea au le lei tāpenanga o le nei aso ia sila mai ia le na o lo umi lava le solo tele na si utu ia ona wa amai tau atu
Ia e tasi le tosi tasi o le ia Samoa, lua ia le tosi lua, valu ia le tosi tolu, masiapo e se laulua sifulu. Ia le na. Ia o tua atu le komiti a tanga le ala oli mai ai le liona o le sami mai le afioanga o fonga savai. Ia lea komiti tu mama fonga savai. Ia o le liona o le sami. Ia lea wanga i mai fo i mana ia le papae au le leo ie. Ia e 5 tosi tasi, lua tasi lua. O lo ta i mai le fionga le matua ia Tauvaga tia. Le afa na o ai matau o le whainga o tina le fale le langa fonga savai e to o sultasi o tamaita i tala vau e to ono ia le ia i te tonu le lua sulfitu tau sanga nga ia tulu sulua tau sanga le matutua ia mai tau atu fo i le wanga mai lunga le malai le Taavale Teuteuina lona lua o le Itumalo a ana lofi numero mua i le autu First Legislative Assembly and Government Formation po le pale mene mawhainga malo mua. Ia lo tai mai fo ia le tātou tanga vai le tātou atunu. Ia le na o le Itumalo le na ana lofi numero mua. Okay, me kama. Ole mai tau mai na ole tātou antunu ia ile nei vaenga ole tai au ia le awa tele na to ai tau nu ole tele o Taavale Teuteuina me se foi o tulanga o tātou Faaleaganuu ia ole na wanga mai foi ia i lunga le malaya wa foi le mai mo o tātou malo Faaaloalogia malo le kapeneta ia me se foi ia o sui ole fono ia po sui mamalu uma ole tātou fono fai tula fono le ini ia ale komiti o tina fale lima ala tau sifo to Filipepe o le komiti tu mama le na o ia po le komiti e tina ale afioanga o fale lima le lo tai mai ele matua ia tamalingi taulia o le sunga ia se naura farani o le awhainga o tina le fale lima sululua ia le alo ia ima le tina matua e fitu sultolu tau sanga lona matua e ono ie tosi tasi ai tasi le tosi tolu matango fie manaya le sao o le sao ala tawa sifo yo e manaya pamalo le au se papa le matua le fionga le matua ma le au se papa malo le ini upu ale atunu e fai ia ile Faaleaganuu ma le au se papa ia famalo foi ia ile komite tina ia me se foi o le Faaleaganuu ale tātou afioanga ia o fale lima a mai tau atu tupa i tāpenanga o le tātou Faaleaganuu pepe le nei tau sanga ia mai se foi le nei ia sol mai moa ma le whaafonga ma le sisira mai le tātou atunu ia mai se so staff le nei lalangi ia e mata ina le whaatinonga o le wanga mai te tono le malae le mafutanga tina Faaaloga ia ale Itumalo fo i Faaaloga le lo tai mai le fionga le matua ia salima la mostele ia o le sunga ia seni tupai tolo o le awhainga o tina Faaleaganuu Faaaloga to avalu ia le lo ia ima le tina matua e fitu sfuru tau sanga le matua mana ia o le Faaleaganuu na sa taua ia wa so mai ai ma sa taua i savai yo ia so mai ai ia il matau atu ma le sisil mai le tatu atu no alfa fonga le Faaleaganuu komiti tina mai sa fai o le pe mai tau atu tupai ia o le motele le lo anga mai yo o le tele lava talu lava na matamai le solo o le lava e to tele mai lava
whalelanga o komiti ia me se fo maftanga tina mai le motu tele i sala fai ia le nao sa fai ia pei fo iona mai mo mai ai ia fa ie fa pe nao na fa eva fa lele mai ia ile tau matau toi pata mea la oli mai tua te fili ale ia o atu ia pata mea ia o ia le komiti tina safai tasile tosi lua tosi tolu manea le asata ita mai le fionga le matua u ia failangi tala loa ia manea tulanga lena pe foi ona mai mo mai ta to batunu ia tu Taavale Teuteuina talo mai foi ia le tau sala po le tamaitai ia wa foi ia pe foi ona mai mo mai ta to batunu le falelanga komite tinapa tamea ia le foi wa ia ile tatu fa moe ia ile nei vaenga o le taiao fa lelenga pepe mo le ono se fulfata usanga taulwana Tutoatasi le tatu watunu so pa ifa sito tele o le falelanga le afionga patamea ia le lo tai mai le afionga le matua u ia Susana se mau so atuai o le lona sui ia o Ailini anawa o le fainga o tina langa i le falelanga tina patamea to lua sfulma le lua ia o tama itala vole ia i tonu to spululua amatatu le sultolu anga i le tolu sulfato sanga le matutua e silia male se fulu ia to sitasi faalele lua sulfito le fainga o ia faalele a patamea stasine falelanga to tele ma popo ia so asia singa ma faali fo ile lato la fonga fia ia a mai se to tele tama itala vo lo la langa ai ia mai tau atu tangia mai ai lo tu fa solo nei fai valo filima ia ile isia nga tu pulanga le lo fa solo mai le asa fa ia fo ile na to fa le nga pepe le asto na ile aso ivo me a oluma na ile aso sautina ia malo a wai fo tonu nei fa le langa ia se tama itai pito isilio na laititi le mai tau atu tonu to sanga le matua matango fi ole ale ngalo foi le foi tu pulanga tala vo mai se foi o le vave ona ia silafia ia tulanga o le lalanga ina foi ia o le malo po le ia o le malo ia ale tato watunu ia le na wanga mai salenga momua le na wanga mai ia ile nei foi vaenga o le taiao ia fainga tao e ainga samole oi masali lo mai ava ia me se foi le mamalu le ala taua ia awa foi ia le famo mo le tato watunu ia le ono se fulfata usanga talu ona Tutoatasi ia ole fale komiti po le fale lalanga na salenga momua lo teitai mai ia ele au tetau nena la tola la ina ia le tetau foi le tatu watunu so ngai miti ia me se foi ole malu ia male la toninga lanu mumu ia ole foi e mata watu ia le na foi wa Faaaloaloga mai foi tonu se tasi foi o Taavale Teuteuina o le Taavale na le Itumalo salenga tasi salenga tasi le lato autu o le economic growth and infrastructure ia po o ngā luenga mati na ititele ia o lo whailoa mai ma whamatala mai le Teuteuina o le Taavale ia o ngā luenga ia lo whailoa mai e tonga la au ia o lo ia le niu o le Teuina ia le lanu lau ava lo tātou atunuu o lo whailoa mai ai ia te unga Eseese mai se le taupo o lo alala mai ai talo mai ia e o foi te unga le taupo mo le tausala ia o lo whamatala mai ai ia tulanga pe nei le autu o le sa o le afio anga po le Itumalo salenga numero momua o le ngā luenga mati na ititele ia o le Vaimauga ma le tō whaalainga le naolo iei taitai o le tātou atunu ia whapena ona sila ia tina ititele ma ngā luenga ina ia whapena ona matango fie foi mati na ina ai ia le tātou watunu a foi ai le wono sfulfata usanga talmo na tātou Tutoatasi ia o lea wa vaai tulanga o fale titele matango fie foi le tulanga ia wa iai le tātou tamau ainga ia ai me se foi nisio tātou paanga whavau malo o ia lo atangia mai ai ia o lo o lelei ia malo ati na e pea ia malo ia foi ngā luenga titele o lo fatino ina tono le tātou tuno ia o lea lo o sawa i foi ma le whairi pua salenga whairi pua salenga tulanga pe ona iai ia le tātou wha moe o sala ilua
Ia lena le kalesia metisi. Ia. Ia ole kalesia metisi sala ilua ia le la mulimuli mai ia lava le Itumalo salenga ia lato failipu. Ia wa mole silafia foi a to Filipepe o le failipu le na Faafiafiaga le sona na. Ia. Pe afua iai. Ia lena Laugatogi foi Faafiafiaga failipu lena tolu ai ma le afioanga o le auwa. Ia matango fia foi le famoemoe se tatu watulu. Ia ile tau watuai. Faisito tele le failipu na le afioanga sala ilua ile motele sala fai. Ia lena ia na ua talo mai ia ma anga ia tu fo ile vaenga e pe ona fa mai el tatu solo ia ole falelalanga komite tinam tamaita ila fioanga puapua ia le fioanga puapua le wanga mai ia ma le faaleleina foi ia o lato wa ia e pe ona ia ila lato wa tatu fa moe le lo tai mai le fionga le matua ia le fionga ia fai unga vai ai ia ole a fainga o tina alfalelanga puapua e lua sufitu ia le alo ia ile tina matua e tolu nei tina matutua le alo ia ile falelanga le puapua fitus furuanga ile fitus sulua te usanga le matutua e Tutoatasi le tamaita i talavou o lo filo ai foi ia e tolu supata usanga lona matua ia ma le tulanga nai pe ona iai ia le tetele o ie papae au le leo ie ia ale fale komiti ia po fale lalanga ale afioanga puapua Ole ia ole wanga mai tonu atu pa ia le komiti o lano ia lano mo tele sala fai e tolu ala to ia le lo fa e mai ia o ie umal Tutoatasi le lo fa alu ia ia ie le lo tai mai le mato ia ruta mulitalo la fa ingo tina fa le langa lano to lima ia imal tamaita itala vo tolu sulvalu to sanga lona matua ia ole falelanga na male waluma sa ai fa sali anga numero fa ia pe foi ona anga mai tonu ia ole tatu famoe ia male tatu solo tele pe foi ona ia ile nei vaenga ole tai au ia lena o iena ia mai le falelanga sasai e tasi le tositasi lua tositolu le lo tai mai ia ele afionga le matua ia nemo sina epe o le sunga o faltua ia faamauina tauinola o le afainga tina falelanga sasai e to se fulu male lua ia lelo ia male tina matua e valus fulu to sanga lona matua so mai ele tu male falelanga malai fanga le na ia mana ia le au le e fa i fo o tapenanga o ia o ia le malo a tapenanga o toninga ia o vaenga umala vai o lo ia tapenanga ia a komiti tu mama o fale la langa le matua malana au se papa ia o le aso le nei o le aso le selenga ia o la tonga wenga sali malima ia mai le tele o tausanga ia mai se fo i o le tapenaina ia awan lava ia le tato fa moe nei aso tupai io e lei so ona masi mai le tele o fale la langa ia me se foi ia o komiti tina ia maso se afioanga I tutono Itumalo Teutasi o le tato watunu ia se sila ma mai mo foi nei o tato malo Faimauga ia ma tato malo Faaaloaloga ia ile nei foi anga nu taua ma le nei foi anga I fanua lo tato watunu ia o nisi o measina o nisi o vaenga ia o ngā luenga ia me se o matafa ioi ia o lea tele ina nafa matina o le tato watunu ai me se o tamaitai o le tulanga na tupa I mai tawatu la fioanga fanga o lo anga I mamai o malai komiti a luua komiti a sapini ia I le fioanga fanga ia le alo iai o luua e tolu lato ia tositasi lua lato ia tositolu ia le alo taita ia le matua ia faafitai la salo o le komiti a sapini fanga ia e lua lato tasi le lato ia tosilua ia le alo taita ia le matua ia lena masa ia e pe ona fanga solo mai ai o le komiti a tina paia se mai na ia le komiti a tina paia ia le na wanga mai lunga le malai
Ka se au le lei matanga o fia o ie. Ia e pe ona sila ma iai lo tātou atunuu. Ia e le nei fo'i vaenga le taia. Tasile ia le komiti a paia. Ia na ole ia Tutoatasi. Ia le lo taita ia e le afionga le matua uu. Ia le tina ia mawai tia fai. Ia le nā woli o li mai ia o le komiti o tina o maunga. Maunga nae tonu la tau ia tupai. Tasile ia Tutoatasi lua, tasile ia tosi lua, mana tasile ia tosi tolu. Le lo taita i mai le matua uu ia Ioana se a Kerise. Ia e mai se fo'i o tina al Faaleaganuu a le afioanga maunga to lima. Na ua mai tau atu lunga malaya le komiti na tina mta mai ta ia le afioanga to a mua mapui paa. Ia le Itumalo Faaleaganuu. Ia le na wanga mai lunga le malaya. Ia a wa fo'i ia le tātou wha moe pe ona iai nei tae au. Ia le fo'i ai o le o staso le Itumalo ia lato Taavale Teuteuina. Le Itumalo Faaleaganuu i le lato autu. O le International Recognition and UN Membership o le Faaaloaloga o Samoa i le sauwhainga o malo au Tutoatasi. Ia o le vaenga le nā pei fo'i o nā whaautuina ai. Ia le Taavale Teuteuina a le Itumalo Faaleaganuu. O le mai tau atu tupa i le wanga mai, ia le komiti Vaimauga. Ia po le Faaleaganuu le komiti tumama Vaimauga, ia le na. O Vaimauga e tolu la tau ia Tutoatasi, tasi le la tau ia tolu, taita ia le fionga le matou uu ia silia matalima. Ia o le tina ia le ua le aliee, o le awhainga o tina al Faaleaganuu Vaimauga e to fitu. Na o le Taavale Teuteuina le na ia o le lanu moana na o le lanu o le langi ma le lanu o le sami. Io e o lanu tu Tutoatasi na le malo au Tutoatasi. Le ape ua whapena o na au whaautu ai. Ia le Taavale Teuteuina le Itumalo Faaleaganuu. O le whaaufalenga o Samoa i le sauwhainga o malo au Tutoatasi. O le International Recognition of UN Membership. O le siufanga ia mafanga i savai fasale le anga numero 4 ia le teine o le fanga o neone ia pe foi ona pe on teine o le fanga ia nai lua la tau ia nai e whaeva mai ia o le tasi o le ie tosi tasi ia ma le ie tosi tolu e lua. Io e lalo le taitainga le matua uu ia unasa pe au whaingo tina o le Faaleaganuu i toa fitu tina matutua o le tina matua i toa tasi le fitu skulua tausanga lona matua. Na mai tau atu tupa ia mai sila mai la tātou atunu. Le o tātou mole mawina whaatasi. E le se tama i taimi. E le upu se taimi. E le se tama i ngā luenga fo i sa whita i tunga. Ia matina. Ia e pei ona iai le tātou wha moe. Ia le nā uanga mai. Ia le komiti tina matama i ta ia le fio anga o iwa. Ia le lo tai mai le fio anga matua uu. Ia vai wila la ulu. O le awhainga o tina al Faaleaganuu iwa i toa sufulu. Le alo iai ma le tina matua fitu sutasi tau sanga lona matua. Ma le tamaita i pito i la ititi. Ia olo iai le Faaleaganuu iwa i tolu sulima tau sanga lona matua. O stasi wa i leo Faaleaganuu i tua iai le malo mo ia mo mia fai mea alofa. Ia ma taimi fo i o ni Faaaloaloga ni malo. Ia pe a tau no mai fo i ni malo ma ia tino mamau e mesel Pasifika. Ia le nā wanga mai ia le komiti o Sapali'i e tolu latou ie ia o lo whapena ona ia i le Faaleaganuu pepe po le whamoemoe le tātou atunuu ia i le nei fo i tae au ia i lalo le taitainga le matua ia la sela mapu o le awhainga o tina o le Faaleaganuu i to lima
o le tina matua e fitus fultolu tausanga e tolu ala to i to sitasi ia wa foi le famo mo le tatu wa tunu ia ile nei vai ngo le taiao manaya tele tapenanga ia esa wai ia foi taule tunu e ole lea yo e malolo tau fai tunu le lei malolo tau fai feanga inga le lei ia le anga tele a upe fai tina yo e moni e me ole o tina ia ole pai male auli ia me se foi ole fai o falu penga umana tina ia pei foi ona lausi le fiel tatu watunu ia ole komiti na tina au fanga ia pei foi ona ia ile famo e moya le tatu watunu o au fanga ia le na pei ona mai mo mai ai ia wa foi ia le famo e moya si tatu watunu ia male falele nga pepe ia ma le nei foi ia Aso Lulu ia male Taavale Teuteuina ia ma le falele nga pepe ia le tatu atunu le nei vaenga o le taiao ia mai tawatu le fato a matana nga i mai ia komiti atina i nei tumua nei o falelanga na teine leana ia se wao masana ia na mai tawatu na wanga mai lunga le tato wa malai ia e la tau i e foina o ka se manaya manaya tapenanga ia ale a komiti tu mama ia mai se foi o tina ale afio anga sa napu ia pe ole ua i falelalanga le nei tu mo nei o le ua failo foi la tu sao taua ia awan fa mo le tanto tunu ia e pe ona mai tawatu ile nei vaenga o le tai auto pai ia e ini se falelalanga ile o ia la tu wa e tutono tanto lisi ia pe falling mai ia o le ua anga sa o mai lava la tu ia e nei le tanto fa mo ia o le Itumalo satu paitea Itumalo satu paitea ia pe foi ona ia malela tu fa mo o le Itumalo foi nei e la tu Taavale Teuteuina ilona autu o Samoa masuinga modern Samoa and social milestone ia swinga le na ia a me se foi ia pe ona Mulimuli si tatu watunu ia malela tu Taavale Teuteuina o le uruai pa le mia po le uruai tai o le tatu watunu tamai tai ia pe ona se e foi le fionga i Sao Fapito le fionga i Fiame na mi mta afa ile pa inga ia ua tuana ia tufo ia lelo tai ia mai le fionga le matua ia ala se vesi ia mai se foi o Elisa apelu ia o le komiti tu mama santu paitea to fitu le fa yo tina fale langa ia le na o ka fefe ia vai mama ya sa tu paitea sa mai ia ayo mata mai ia le fana ai le gato sa vai ia o tunu mama mai no kila asila tu Taavale na mai manuia lo wono sulfata usanga mana ia le fainga o le keu lau ngiu le ngalo ilunga o lo faaaloga ia i le tau sala ma le tau povo le fianga o sa tupaitea ma le tumalo o sa tupaitea ia le na ia e leo ia aluai talo mai ia tatou me poiata ia me se foi ia ole lau fofonga fia ua ia e foi na yo tatou tinam tamaitai ia o afio anga taitasi ma komiti ma falelalanga taitasi ia ua velo aso ma faisao ma foi ia mo le famo mo yo tatou watunu ia ile nei vai ngole taiao Itumalo le fanga faria sela ia pe ona taitai ia mai foi ele fionga le minister ia o Tute fionga ia masina lupe ia le na o sasu ele o Itumalo le lo ono ia tanto Taavale Teuteuina ia mo tanto fa mo le so le Itumalo le fanga fala sela ia ile lato autu ono sulfato sanga 64 years of independence and future vision ono sulfato sanga for longa mole lumanai ia o teina le niu yo soi ia ale tai le tato malo matalo atu talo atu foi
ia I winga maanga malie foi a komiti Teutasi le nae fa penana fa fie foi na yo tatou valaulia mana ia tatou malo Faaaloalogia ia mo le tatou fa moe tena le poanifo te tono se au kirikiti ia wa fai foi le latou sao I le fa moe le tatou mantunu I le nei taiao ia o se vainga le nai le malu le kapeneta ia fionga fai pule ia le na ia a fai wa ato le tau sanga pe fia masina ia sa se ia fale langa ia tupai ia wa sala ina vai fa tafiti ma fai fa sa pati tina fai umata foi e Faafia ia malela tu langona mimita langona fia ia o ma tau tu ia li to Filipepe o le sa wa le solo o le ai sa le tai ele o langona foi le aso le lao no le fia foi le Faalauiloa ia fai o le tele o le malo fai o le o latou tapenanga ia wa fua e sa no sa noanga ele I faapea na tapenana nafi e tausanga atoa ai mai se lavala o ia tele na faalele pe faeva ile tai au le nei ele ni tama e fai ngatalo na lalangaina fai ngata mai tawa to pai o le Itumalo fanga falasala a falasela o le lo vai mai pitonu lo bote atu ia le sao o falasela ia o le sao le o le komiti po le falelanga mata fa ia o le falelanga komiti samatau ia o le tulanga na ia matango fie foi ia tulanga ia o le malo ia Pese foi o le ia lo favena on faeva mai foi le solo tele ia le falelanga tina foi lo fanua ia o tina ia le lo puleina tatou wafu le o mulfanua io la to le va ia tatou va ia le va motu le se ia wala vea foi le pico malo foi le lady ka semana ia au le lei o tau mafainga fale la langa Teutasi mai tau atu tupa ia le ise fale komiti le ise fale la langa ia ama mai se lato wa tau mafainga le fa pena fa talapelo le aina matua I tapena uma ia wa ko yo matafa yo ina le fionga le mato ia e pei lava o matanga luenga le malo e fai le CEO o so atu ai le CEO e fa pena fo ina ia fale langa e elo na pule le mato so atu ai malona sui e ele presene e ai malona sui ia fa solo mai lola ia le lalo ia mato ia pito I lalo ia o le nale fale langa al komiti tinale ul moenga ia pe fo yon mai mo mai ai le tatu batunu ia mise ai ia o le ala pe wa o tele na mai ia le pule mo tu tele sala fai ia o le wa anga mai ia nai Itumalo a fio anga tu mo nei pe fo yo na ia le fanga fale se la le na o matu le o so mai le moenga ia fai lo fo ile fia o le au malo le tato malo man masio fo ia I tau mafainga se tato watunu ia a mai se o ia wai a tato tala noi nei meo I Samoa ia so ngata o le taimi nei to pa ia fa la ve fai ngofiengo ka re fai la kalong so ela ka sa fanga tupe wa so ngatale I tonga ia ale mai tau atu le ai ele o ia se nganga fo ile musuai le o ngata ia le pitola au la vai patino tinam ta mai ta moni mali a tato fua fo ila ia mar matau ia ele o fa pe o mo watu le la langa ina o nei mea ma le poto sala lau ma le silafia ai o lea ua pe ua faa wina ua pe o le sile mai ngo tilo oi foi le tatou malo ina ia mawhai o na whaatu mawina pea ia le nei wha moe tau a mese foi o le nei vaenga tau o le tatou wanganu ia o tatou malo po tatou I tonga nei ina ia maua pea le silafia o alo te maitai mese foi ia o tupulanga o le nei vaitau ia ma le nei aunga tupulanga I le lalanga ina ia o nei mea sina le tatou watunu le mamalu le sauwhainga o le kapeneta ia pe foi o na mori mawina le tatou wha moe le nei vaenga o le taiao ia le na o lo tama fai lava e whaatulanga mai lunga le tatou malai
ia i le taumawhainga le ngata ia o tātou Taavale Teuteuina mai Itumalo e ono ia ai mai se foi ia o tātou wa Faaleaganuu pepe pe ona iai ia le nei vaenga o le tai au Ioe ia o le tūlanga le nā pei fo i ona mai mō masisila mai eilu tātou wa tunuu ia i le nei vaenga o le tai au ia le nā ua tawalunga mai ia le solo tele ia o le awa le awha tūlanga ia le tele o komiti ia mese foi ia o tina ma Faaleaganuu ia i le tātou malai ia wa foi le si whamoe moe ia o iai le tātou polokalami ia i le nei vaenga o le tae au lātou ia i le mai moa ma le whaafonga mai a le tātou wa tunu. Ia, le nāua pei ona tele na tawalunga mai ia le solo tele ia mise foi ia o le whamoemoe le nā ia o le asolo na tolu le nei ia o le patipatia ia po le whamamaluina mo le whamanatuina o le ono sulfatu sama le tutoatasi le tātou wa tunu ia wa mai mo foi masila mio ia le mamalu le kapeneta ia o tātou malo Faaaloalogia le fionga i le mamalu le malo ia mise foi o le sulfono suitofia ia ma ilato mo foi sa mo fai ona Mulimauina ia le whamoemoe ia ale nei komite tina ia me se foi o Faaleaganuu e tutono se tātou tunu ele ngata i sa monei o ele ngata i tu monei ia me se foi ia o le motu tele i sa la fai la toia ia e sa le leila watupai ia o le aso mulimuli nei po le toi aso ia o le tātou wa polokalame pe ona whataoto mai le tātou komiti ia i le whamanatuina le ono sulfato sanga o le malo Tutoatasi o Samoa ia o le polokalame la vai whatatia mo le nei Aso Lulu ia o tātou wa o le so o mai ai ia pe amai a tu le vaenga le lungan malai ia o le fofua e tawana awhare i tula se fulu ia ua amata tātou Faafiafiaga Faaleaganuu ia le pe ona tapena mai ai ia le siva maulu ia ale Itumalo Vaimauga numero momua ia ona so ai lea ia ma le Taualuga ina o Faafiafiaga Faaleaganuu e le Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia ole mai tau atu ole ala wala so ole la so ai lava ia mana ia fuafuanga le ala komiti ia manu ole mawale lao le lei ia mawale lao fie ia manangi le lei nei taimi ia ole foi lai mai tau atu ia ole ua anga mai ia le Itumalo Vaimauga tasi ia awale la to Faafiafiaga ia e pe ona iai ia le nei vaenga o le tai au Vaimauga tasi ia i le siva maulu ia ona Taualuga lea ia ele Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia po le Itumalo le fionga le taitai o le malo ia i le nei vaenga o le tai au ia o lo ia le fofuanga o wa le aso mulimuli le nei ia male matau ai foi o tātou wa tunu o le itulai se fulu male i le mai ai o tātou Faafiafiaga ia ma tātou Faafiafiaga ma tātou tulanga o lo iai polokalami itulai se fulu male lua fatinoina ia le Laugatogi o tātou fautasi ia tātou tunga fautasi la Sisigafu'a i le foi la au po le foi Samoa o le aso i le tae au foi pei ona Mulimauina tātou Laugatogi nau tunga fautasi ia matalonga uma pe ona iai ia tātou walonga pau makulula o le kirikiti ia maisi foi tamilisanga so ai lola ia ma tātou Faaaloaloga ia pe foi ona iai tātou malo Faaaloaloga lena wala au ia mo le tātou whamoemoe tāua ia o le nei foi tausanga a mai alea ia ona Faya lea o le saunoanga, le fionga, i le teitai o le malo, po le teitai o le atunu, le fionga, ia po le sunga, ia ono po la auli o le malietoa le botea po la teiva o Fossi Schmidt, teitai o le malo, ia ona tuina i fole i lalo o le tanga vai o le atunu, ia ma le mai alea, ia ona soe lea o le talo whaiu,
ia ma Taualuga ilola ia por kalame ato le nei foi aso ma le nei foi tausaga le ona sulfa tausaga o le tatou tuno Manaya fa tai lava fa fo le vi inga ile li ia ona ole o tato ia o fai tau itu la ia tato ia ile tato fa moe ia sa tato la fo me o mai le tua sa tato tau mate foi ia pe tau nu mania pe mafai ona fa tinoina pele ai ia pe tayane ia toe lava nai Faafiafiaga manai vaenga Mulimuli ia e fai wai ma Taualuga il tato fa moe e pe ona ia ile nei vaenga le taiao ia alena sila atu ia ua vao ngata mai lai lo matutua e longo fia siva lo matutua mai ia matou savai o me okanga uma ia o wawa wawa sa e ko lunga ko lalo alu luma e pule alo makua ia na ia fakafiki ia tonu le la foi lunga malai ia wa foi le fanga solonga o nisio por kalame le tatu wa tunu ia me se foi le famo mo le nei aso ia lena tulanga pe ona ia ona Faafiafiaga se o vaenga tumu fa pene ale maua se atama se fia ia ele manaya se fa moe ia pe a fai fa ia pe a fai fa no la tatou wa por kalame ia e pe ona mai tawatu ia a ole mai na itina mana i ole matutua se ko inga lo makukua wa fai si leva tu pa o tele i toi va ai lava i se lo makua e pe se po vai pe a fai matou tau sala ma fai matou a va tulanga vo ia matou se vai masanga matou se vai ia ia lo makua ka kawanga i se lo makua pe ai lunga po ia e mo se foi ala winga o ko sala fai ia e pe lau matou lai nei upo e le lo makua la al ko inga ia ale tau tonu ma matau atu foi ta fili o le wanga mai ia matau fatu langa mai foi tatou Faafiafiaga mua Vaimauga numero mua ia lalo taitainga le fionga le minista o tupe maua le fionga ia paunga tala le paunga o le tama foi le tama foi le Itumalo le wa matsana fatu langa atu ilunga le malae ia le Itumalo le na Vaimauga numero mua po le Itumalo Vaimaugatasi pa ia inga salvalasi ma pa ia inga samali atoa pa ia toi samau ia le lato toninga mu ma le lato Tauvae lanu pae le ulanifo lanu pae ia oka fai si to tele au si vale marca o maka o kuai o le o mai fa tasi o mari Itumalo tasi le loto tasi le nganga tasi le mafofau wale fa mo ya tatu wa tunu ia na ele atu pa ia le tatu fu le nei tau sanga Samoa o tasi mose amatanga fo mana ia ia mai se foi la o le fa polo kala meina ia o autu e pe ona ia tatu savali Teuteuina ia o le nei foi tai out mana ia le va ver po kala me tupa ia tel tonu o le o le ua tau matau atu foi o le ua po ali o le Itumalo Vaimaugatasi tu le au pupu me se foi o tu samau mantua o pe o ali o le Itumalo le na foi ua hanga mai wale Faafiafiaga pe foi ona lausi la fia e le tatou atunu me se ai o le tamao le Itumalo Manaya le tapenanga ele fafonga mai ma sila mai na le tatu o tulu na lo tau mawhai lava e whaatulanga mai ia fo ile taimi ia anga ia tulo ile vaenga tonu le malai anga tonu atu le o ngati tonu ia ile vaenga o lo se mai ai ma fifio mai ai ia le mamalo le malo Samoa ko ia o suyao malato faletua ia mai se foi tato malo Faaalogia mai America Samoa le tai le malo le fionga le palemia malana kapeneta
ia mai se maave Eseese o Samoa ua poto ile nei itula ia ile tato malai tia fau nei mai tawatu tupai faatumulia lava fale ia te tele o lo ile malai tia fau ia awale fa moi le nei aso ia awale to aso nei momoa yo lewo umale aula patai umale aula pauta to yo le aso nei momoa o le aso lava le e Taualuga umai me uma ia o le wa fa mo me uma tia uma awa nei to tu ua lava se mea telton wal fa mo na Vaimauga tasi pa pe wa uma isi Faafiafiaga o matou taimi le nei ia o le amatou o mai me malos ia ai amu ia fo ina nei Itumalo awale la to nga fa tailia Itumalo le wa lautongia ia awale ono sulfata usanga wa e o to usanga le fa pel tala le samaititi ilanga wo fa mai ko ha mo savali ka usanga le nga uma io ia lo nga fa pe o mo siba o foi sau lunga ka vale ke winga sau velo ma sau velo aso fo o la ngona uma le na ia pe fo yo na ia wa Mulimuli ese foi a Faafiafiaga ia o le tausanga fo pe atau pule o lai le no famle ang le le tua o le ona sulima tausanga le tato te oli atu yai ia le na lava o tau mafai lava ia le Itumalo ona faisi to tele o le masiki mai ia ale pa ia le Itumalo Vaimauga numero mo pa ia la inga salevalasi ia samali toa ia mamalo tu samau ia pe ona ia le fa moi ia o Itumalo ia lua ia le wata otor fofuanga o la tou ia le tau lungaina awai mai ale Itumalo Vaimauga numero mo ona so mai don le o le Itumalo ma mo tele sala fai Gagaifomauga numero tolu ia e Taualuga Faafiafiaga Faaleaganuu Faafiafiaga fa Samoa ia ele nei tau sanga lua afe lua sfumalono yo ia o le tulanga le na ia o le mo mata watu tatu me poiata ia le na ua taoto mai fo ia mo fatulanga mai ia le tatu au siva ia o tatu Faafiafiaga o Vaimauga numero mo o le tuina tuloa i lunga o le tatu malai ia wa fo i le mai mo le fa fo mai alo tatu wa tunu suor tai o sauninga ma lo fritua me so le sura fionga le pan mia ma le fritua fionga il minister capineta e me se foi le vai fa la otto e tato malo sul lieutenant governor e me so le fongo fetalai o le presidente del senate o Samoa poto lima fai pule ia o lea o tato walo mai e le faiunga o le famana tuina o le ono se fulu ma le fata usanga o lou malo Tutoatasi o lea wa sauni le Vaimauga tasi mo lana siva Faaaloalo e famana tuai lo Tutoatasi Samoa ia wale mata mai fusin fonotanu ia wale fio safapito ia neu wati mau mai tuale fia o malu ia tu Samau fatatai la rotea wale suo fongo la tawa ni niva mpunyala va ya wale fio leoloa no form tuanu form malu ya sale polu ya le wa fatata mai I fale po wiva ya maisho pili oua fatu tolo ya fio la tama tu sunga le tawa malu vai ya malu ya sale polu Vaimauga tasi o loa vanoa le nei fa masausauia au le ia matalia le Faafiafiaga Vaimauga tasi e te talo atu so mai I luma so la ititi anga I o I le tau Itumalo ia maua uma e tatou malo ia le tatou au siva atoa fa so mai te le luma e sila atu a tatou malo yo tou lau fofonga matango fia le toninga ia le neta ao ia sasa maya lau fionga le minsta lau fionga paunga ia mare mau o lunga o le Itumalo o le ua malu tauwe ia I tia faunei ia wane ngalo ia lo sila mai moa
Pionga ya Taualuga whainga tupea. Le wharitua ia ro ai Iuni. Mautou ai Iuni ai tua i ona whaiwalo filima. I le taua veina o le sao le atunu. E o le nei au siva e tusalo nā whai, ma le lua se lau, tolu se fulu, ia mai la fioanga o laulii, le tongo, vai lele, ia mo whangali. Oe. E mua go mākou whākulou, le malai kia whau. Mākou ke whākulou foi, le malai whau ku ngā kangi a Samoa. Awa o le ua poko ai moli i fuki a fuekasi. O kou paia ma o kou mamalu. E le ga whakauri maiga sa mākou whāmakalanga o kou sa kakapu mo kou kui whau. O kou paia whau whikaka mo kou mamalu whau i sili. E le koe kapua inga gia mākou upu. Awa o le filifili o le vasa ua uma o ngā ufi pōpō. Makapula e mā Ua whakai maungolangi. Wa kangafa le whaia, wa wheso kai fo i kaununga sa, ai aunga sa mākou whamakalanga vai. A o le masi mai o le whalasinga ka o le Vaimauga ngumelekas. E kali le warau Faaaloaloga lo kākong malo. A wā le koe aso ngai momoa, o le whamoe moe o lo kākong malo. Mākou kakalo, whamalolo mai a o lofa o le kua. Malu ai le whamoe moe o lo kākong malo. O wā le koe aso ngai momoa. Mākou whapelea, usi le whafonga male sila. Ala Faafia le Vaimauga ngumelekas. Vaimauga, Sawia! Sei papati mai o naua, fou mai Vaimauga tasi. Ora na siva Faaaloaloga. Ata mo fia le toninga lanu kuma le Iuni. Lanu pai, ma sei pai.
anga system. Yo, ata. Ula welele kusama ule kesasai. Pese marosi. Yo, wala ya. Faaaloaloga, ya wala ya. Pese mai. Itumalo. Pese mai Vaimauga tasi.
Ata mai, bye-bye. Ata mai lo uso. Aloha no matasi, ata ho kiere katanana. Ata ho kiere tōnena, wanga tuasa. Aloha le ao. Ata ho kiere. Taavale, Itumalo, Vaimauga. Marie, Actamai. For our non-Samoan friends, a Faaaloaloga dance usually depicts a story, words or ideas, and is told through singing and dancing. Many of our cultural themes, we dance and we sing about respect, love, our history, our family, our villages, or our special occasions. Today is another special occasion for our country as we celebrate the 64 years of independence of our beautiful Samoa. Vaimauga Pese. Vai pati mai, naua vai mai foi. Ya naua taun mai lato. Pato pati.
Alu yai, Vaimauga tasi. Bati mai mole sa Vaimauga tasi. Yes. Tuya i foi le vai o leo vai sa le nei vai aso. To tele au le lei. Ya. Mana tua o la Aso Lulu la so le nei o la na pongi. E tele silva na e ai le fa trai tau mafa pe ata skuru duo. Yo. No, Tutoatasi. Leina to my time, Mali. Nawa, oh, Amale, Popo. Balu mai, ya kaile, ya fa. Wale o ana intamati le aonga yo mai fa to tele le siba. To tonge le fai kule pile o tamai. E o fo ya Vaimauga tasi. Tai fata o pati to tele. O to tele o lanto walo fa na wa onga. O lo fai ya onga te mine ya fa mai fa mi stai o mai va tutto lo sfuafe. Whanau la iti e re ngano ko ia i nātou ia re nei tau sanga na siva iti a whau a o re pasi fo ni suenga ia o ngā rai le nei le siva alo sei pati mai o re naua whai o mai le Faafiafiaga Vaimauga tasi alo whaftai le whiunga le minsta ale maualumo le afioga ma le Itumalo. Is that too much?
E kele kai ao ai le lau kai ao. E kele fo yaso ai le lau aso. Ao le so. O le pa moe ale malo. O le fu mua le ale au fionga le lipa anuia. Loko le mai lo kaku malo. O le Taualuga lea, ale au siva, ale kumalo le Vaimauga umelkas. Mako varau Faaaloaloga i lau afioga, e au malu o lo kaku malo, varau masiofu. Le aga e whainga ka oi o le kama kauaanga, ai ke afia o le malai o ngigipa mapungi alava. E pora pui lau afioga, el mamalo o le kumalo o le Vaimauga umelkas. Afio mai, sa e lo kako Taualuga. Kai o ko anga bakausi. Lau afioga ai, Kare bol. palmia, o kulaua whakapa kaumongongi. Langa oe o le kama o le akungu. Ma lau afioga. Para afioga ile, kaungu whainga. O oe o le mapusua le sao. Sao le kiu. Ringa pungai. Mako varau aku mananganga Faaaloalo. Afio mai. E Taualuga le alo kako kumalo. Kako whainga malo. Afio mai amakala mai au. Lewa masi mai le whalasiga ka. Pai o kapau mainga. Wale fio mai o le kiu mo ngalo. Le fio mai o kurea pupu. Le fio mai o Samoa. Afio mai ya la kamba. Papea. Ya lo que mai caio, le afioga. Ile miskao le que kumalo. Le la sasa. Auare fa moi o le so. Manguia fa yungo le kakuas. Le aua kala lo kaku fa moi ile lua fe kala. Pungai. Ya O le yalo le kumalo i langa whasuanga o le Taualuga. Le whaiunga o langa Faafiafiaga siva Faaaloalo ringi aso. Ia wale whamanga kuinga o lunga ongo se furu ma le whakausanga. Whakei le whalele sa le bolu. Ia i mangaku. Ia o le. Ia fio aku ia kauangu whainga. kai. E ke kiwa i whamakala oa i whainga mea le kungu. O lewa kaua o inga. Fionga lauri al mare kua kauangu whainga tupea ma le whangau ma le ainga. Ka kala le Taualuga Vaimauga kasi. Se furu afe kara. Ya, famasa usawia le Taualuga. Le. Ongai, ya, so se Vaimauga kasi dua kolu fa. Ya le kako Taualuga le la fai. Sawia. Ya. Wah, yo sai mai kako Pese. Nakal mai. Buke popole umaro ko saulo marka Taualuga la Gagaifomauga. O fa ku fo ye ya le kuela. Ya lewa lo fa mai ale. Pa kai lo ko anga bakausi. Ile kausinga le mauko ko fio aile kuyaanga. Leao le malo, alo lofa, awange kwa kamilo maisesi kuwa le sami le mele fio leao le malo. O leo afai me alofa leao le malo, mani masiofo, kolu afe ka lai le kou Taualuga. Ya, fa masa usawia. Longa wina, ngara kasi mingu ker Taualuga ngawa over ko kupe.
Taualuga ma whamai a mai le sao ia o le Itumalo Vaimauga numero mua po Vaimauga tasi ia i le latou siva ma Ua whamalo sa le fo i vaenga o le hauli ia ma na ua ngā tuitua malai ia o le ua honi o ni mai ia ma fofou mai foi ia le Itumalo a mai le motele salafai ia o le Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia o latou fo i lea o le Taualuga Faafiafiaga Samoa ia ma lava Faaaloaloga le ono sulfato sanga o le Tutoatasi o se o tātou tunuu ia i le nei vaenga o le tāiao o le awhatoro le tula e se furu maltasi ia o le mai tau atu ia e mawe lava le whaanga solonga o tātou putangame ia ua lano mū whaasolo a toa le malai tia whaunei ia e pe o na iai le toi aso ia a mai se fo i le ngata le au Faafiafia o le au walaulia ia a mai se fo i o le auto wa mai le malu ia male anga i mai o le mawulunga o se tātou tunu e moli mawina ia Faafiafiaga uma lawa matau na mga uma o le aso whaai upo le toi aso ia o tātou wa Faafiafiaga ia i le nei tāiao ia o le ua o le mai le Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia awa fo i tau ngaina ia o le tātou whaamoe i le nei vaenga o le auli. Ia, o le nā pei fo ia on tau mawhai e whonga i nā tu fo i te Filipepe ia nisi wa tātou Faafiafiaga nisi o vaenga ia awa fo i le no fosila fia ia ma le so ongo le tātou porkalame ia awa fo i le nei vaenga o le tāiao la tau ia whamalo atu le tātou atunu ia pe a foi le na lava e te mafuta mai mai whaafonga mai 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 ia me se foi ele ngata i Samoa le tātou alata le TV Iva ma le tātou NUS TV8 na pe foi tātou ala leo le siufonga le atunu le 2AP ia a me se lunga o tātou Facebook page YouTube channel ma le tātou radio Zino app ia o le tuinatu i lunga o le tātou malai a wale whaafonga mai ma le mai mo mai o le tātou atunu ia o karkongu saropolu ia le koe kau whawhikeia le koe kau whawhikeia le mea alofa le kako malo ia o lewa uma ngai whikalai kako whaia lea ia ngai leise kupe whaia koe so urafo ma whaifo koe lau whikalenga ia ia le mangako lewa kako ko ai mai ia le whaiunga o kako whawhiafianga o le ngei kausanga o mo sifuru ma le wha kausanga o le sailinga malo wa moe mai aku kia saa yo kako ka mama ki ngā oenga kau sainga ai are ngai kai ao yo lewa kako ko ai ka ngō i le whai unga o Faafiafiaga lea ka whai le ko wha ma malele le whau kaukanga le komiki o ka penganga o le ngai kausanga e kau a lunga le wha moe moe o le Sisigafu'a e le kumalo le fionga i le li pāle mia o langa Sisigafu'a mua ai mai se o langa whalele ngā fulu o lewa mafu ai le aso lea inga sa kupua inga sa maria kwa ia vange fo ia fio sa ia polaka i vau ia malau kalenga ngu ia le mamalu le la kai o le fale lima o sa Eseese ia malau kalenga pao mamalu masale ave ia le kumalo ainga ma venga mamalu le fale kolu ele foi ngo fio ngo filika nganga komiki e ke kaulunga inga le famo moyo le aso fa nga wolonga kungu o le merea ya o lewa anga mai nganga ifo maunga kolu ila ko pese Faaaloaloga amaia o le kaulunga leo le ngai kausanga e ala ila ko sasanga e kaulunga ye le ko ngalo ia le famo moyo o le kako wongo se furu ma le fa kausanga nganga ifo maunga ya saungi ila upese Faaaloaloga ya rang fa umi o kala o leo ke vai ya kule afi wa mai le ori
Faaola le. A maea ia le Faafiafiaga le Gagaifomauga tolu. Ia ona sosoa ai lea ma le tatou Laugatogi, ia o tatou tuunga fautasi. Ia me so tutufaina o tatou mea lofa. Ia tatou Taavale Teuteuina o le Faaleaganuu Pepe. Ia maniso vaenga na tausi nione nei vai aso atoa ma le lava yaso. Ia le whamana tuina o le tatou Tutoatasi. Ia ona soa lea, ia o tatou Faaaloaloga Faaleaganuu. Una sauno ai leo le fionga le pandemia o le teiteifono o le komiti. Tapenanga o le Tutoatasi. Ia toso tau matu pala. E tali masinei ai lo tau tingama ngā pātia. Malanga mamau mai tu e fia le larolangi masamo nei. Ia wā so tau saumo so tau ai. Ilo tatou Tutoatasi le netu sanga. Ia ona so lea ma le wharinga malo le malo. Atu ino I foi lalo le tanga vai o le antunu o lewa maea na sauninga whapitoa. Ia ona Taualuga lea e le tatalo. Ia saunia le sunga le taitai o le sauninga. Ia whamanuia ai, ia mawhapiteia. Ia le tatou malo ma nei vaenga uma le tatou tapena iai. Ia au tapena pea ia tatou vaenga o tatou whaili mori. Ia lava pele ona sai watu e paula le Faafiafiaga. Ia ona Taualuga lea o le tatou Faafiafiaga ia I nei aso. Le lei ana Pese mai a Gagaifo. Ia lai maua le lei le latou Pese. Gagaifo vai aso atoa taluna tua ai ngai savai. Ai malanga mai se I pasi e le palemia le latou Pese pe maua. Ia toi whaatalo whātu I le mai moa whaafonga mai al tātua tunu o le nei tūla o le awa uli o le nei fo I o le o toi titi a tāns fululua toi 2 minute tāns fululua ia a o lea e tu sa watu a tātua whaasalaunga mai le malai o le whaautunga tangi Samoa I tia whaunei ia e tu sa o Faafiafiaga Faaleaganuu lea o lo whanga solo ai I lungo le malai wa mai atu ia le Itumalo Vaimauga numero tasi. Hao lea uaanga mai le Itumalo Gagaifomauga numero 3. Ia le Itumalo fo I lea le fionga I le taitai o le malo le fionga I le ali pa le mia la aulia le mali e toa po la taivao Schmidt. Lea ua sauni mai le lato toninga mu au le lei. Ia ai usi mai al whaafonga ma le mai moa.
Afio mai foi, pai o la inga sa mala. Ainga mabanga. Mabanga ya kuku. Pai o la inga sa ese. Mali se kalenga ya pau. Nga ko le ko kai ko sa ma ko kala. Elo fa ku mamatu man. Pai le wa mai. Ai pe nga ma ko fa kala fa. Fa fe lo ya. Moyo mako fa fei loi. Ya wa wa kofia kana le wa fayo ka bo wai. Mo ko fa kua. Mo ma wi man ngai yas. Ayale ka po inga. Alu pe fa le kana si fia. Lo ka pa mai ya ku mo mau. Kalau sia mai ya so ya kau mangu wa nga uma. Fakalo faku. Lawa fionga dia mamadul malo. Fio lawa fionga di kama kawa anga. Lawa fionga kuya anga, kuy maleli fango. Ma le ko swala bi le lua. Malau masyo. Fio foi. Pa ia mako songo. Le fango siko fia. Ya, terima kasih. Pakai doa ya. Il casa polo fa kawangai al mano Samoa. Dia fio la fionga de li palmia. La fionga de la uli malia koa. Malo fatua. As fio foi le mamado la ka pengeka filfilia. Fio la fionga de fong kalai maka. Palmenga Samoa. Fio la fionga al fam sinsil. Male ofiso fam ngo. Pakalo faku. Ya fio mayo la fionga al Tauvaga malukenga Tauvaga. Sui mamado maka. Ya fio la fionga al presidente. Male mauka singa. Pa felo yaku la fionga al fonga fekalai. Ole mauka fongo. Fanga malo kuila mamua. Malo fa kaile afio mai. Ele mfaya o makokuya, kuinga kako malo mai fafo. Pai mal mamado le kumu mfaya kako mafuka. Fa kaile afio mai. Pai o Samoa poko poko. O ko pai ma ko sa ile avea. O ko mamado e kuma pea. Le lava se vave. Fa popo se yoka pe ko eso. Pangana nga ngo sosoak mo kiaru lufa ko ai ko kingo fo de la ma ko de ngo fo de paulo lo fa la bela se e o umai I pa ia o ka ko ko ia le wa pa ia Samoa ko fo ia singa I fuku ia fa masa so ia ka ko pese ia se fa fo fonga ka ko maro ai fa ka le wa fa pa ia Samoa ma ka ko maro mai ku kuila ia fa ke kele ia wa fa la bela ve o fo pinge o fo la lo fuku ma ia o lo fa ku de la ai ke ku ai wa kau fesasi ia ia fo yo Gagaifomauga wa ilungon malai ole alangi se pese oso se pese fiko kongu ka ko fa mo mal bala ya sa skami ko va ka ko kala ngia nge vai ngona le Gagaifomauga kolu ko fai va ro filima sa ngoia Samoa o pot. Gagaifomauga numero 3. Ole a Faafiafiaga.
mai se patipati le nā ua por sia mai li por sanga So se whai ngā mea lava le atunu. E mua lava le viinga i le atua. O le a tātou tapu ai atu i le atua. Talofa mai le afioga. Mai se lava o afio mai e tātou malo Faaaloaloga nei aso. Whātulou i pai o Samoa o potu.
spatele le bautelea. Sei tausa ili se ava ole. Mai mo le Faafiafiaga matangofie a inga malpantonu ana malu yana ngai pomangutonu. Tātou te le to e fia manatua tai ao. Le toto masaa ma le loi mata malini. E au mai ia tai ao le tala le lei. O tātou wheloa ia i le so.
pati da to maota le tu patacho tu ao il Faafiafiaga matango pe Faafta tele il malo. Ona le proketsi miliona. Faftai, aina o bivinga metukoi, taulangina. E ai ale mea le whanono e no loto. Ona o talalafo. Wa whaina ai tono ainga nu e kalesia. Ai maise lava o le afianga o tato malo. Adi. Thank you.
tele Pātai Konga Kai mo Taulagino I Vinga Matipoi Tolua Manaonga. That's what we'll pay your thing. Oh
Malemaya lau Faafongang, malau sisila. Gagaifomauga numero 3. O le atu e fo'i salafai. Manu ia tele le whamana tuina. O lo ono sifuma le whātausanga. Tau mawhai atu le Taualuga Gagaifomauga numero 3. Malau atu le paia o le tātou malo. Ia, fia mai aina sasa. Ia, pēa tutuila manua. Ia, le tātou malo o tasi. Mauga tolu, e kakari aka Mulimuli, e kakari. O pole o koule waka urungar kako wasurngei. Ya aule yalo Gagaifomauga tolu Mulimuli o le Taavale le afafa o lima o le na o mai mai pia tātou tunu i tātou whaasalangu tu sa o mali malai i tia whau nei o lea pe fōlinga mai ua whaai ui o mai ia le Faafiafiaga mātango fie a le Itumalo o Gagaifomauga numero 2 a fuatia o se au whai Pese Tutoatasi silia ma le lima se lau le au whaai o alii ma tamaitai ia whaatasiai ia ma alii matula fale foi ia o le malosi o nuu mafia o anga o le Itumalo Gagaifomauga tolu lea tātou Tutoatasi e mai se ia o le Itumalo lea o le taitai o le malo Mātango fia le tāpenanga le Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia i le nei Pese sa lātou tāpenaina ia o le fui sa Mulimuli mai le lātou whaaftai i le tātou malo ia ai le nganta ia o le lātou nisi o vaenga o le ua lātou te talo mai ai le tātou malo ia po maraonga fo i le Itumalo ia o le Itumalo le nei ia o se tasi o Itumalo totele i le motu i salafai ia o le Itumalo fo ia le fionga i le palemia o le ua Taualuga mai le lātou Faafiafiaga ia ma o le utapena atu ia ua fo'i ia le lātou Taualuga ae o loo he tāpua'i le mamalu o lau valaulia ia o le tātou malo le fionga i lau mamalu o le malo Tutoatasi o Samoa ma se fo'i o le pulenga o le whainga malo tutui le mamanua tai nane fo'i le au whainga luenga ia ma taitai e kālesia
ia ke risiano le tātou tunu le o lo e tā pua ia wā le wha moe moe le mai tau atu fuatia i olo ia i mea lofa ua fua ia i malo whaalolongia i le Faafiafiaga a le Itumalo le fionga i le palemia se i tu atu i lunga le malai so uma tasi la feta la mo rau Taualuga so soani mai foi nga Gagaifomauga lua fionga li minsta ya foi sala lilo tu Ioane e lua afeta la alakalaka kwa yole kasi lua kolu makedea kwa ya olewa famai le fionga ya polata Ivao Filipo i lawa tatou malo mai Amerika Samoa tasi le afeta la ya le fionga le fon fetalai le mota ya au pau fitu se lautala ya pe ya ngo fe ya ku kai mi wosola pe mai le kai le malo e fu arki de o le koka wolunga il kulanga il pes o le ala e sa ngo mai le e de ya ko se lau paseng o pesi de la ko fa de se lau paseng ai ya ole na lo fo nei ale fionga ile to maore tunu ia le faipule le Itumalo Gagaifomauga tolu la ule le mare toa mano na fartua ia mare fa nau mare ainga se furu afe tala ia le fionga ia inga bui inga ia le Itumalo fa sale anga lima tasi le afe tala ia lono winga Gagaifomauga tolu ua le aise tou Taualuga o le ua atoa i tono le tigipusa Gagaifomauga Taualuga mai loa le Tutoatasi ono sefulu ma le fatausaga i lenei tausaga lua olu ono sauia kakou uma lo i kokogo o le gai maoka o le kaualuga le koe foi ese kaualuga o le kukokasi Fio mea le kakou maoka ta saide Taualuga le kakou kuko kasi le kasang ya olewa fio mai le fionga ya koa tau sangoa
Ia ole na ua mai mo masila mai le tātou tunuu ua whaai uina le Taualuga a le Itumalo ngā Gagaifomauga numero 3. Ia o le Itumalo lea o le taitai o le malo lea fionga i le tofi faipule le susunga i le lauli le mali toa le watea polata i vau Fosi Schmidt be ona sa ile fionga ya toa ia mo le Taualuga ina o le whaamoemoe o le Itumalo ia ma o le Faafiafiaga whaai ufo ilea o le nei fiafi Faafiafiaga sui fefiloi ma Faafiafiaga wha Samoa. Ia ai se Tutoatasi atu whatia i lunga le malai o lo sa unoa le to o le Gagaifomauga numero 3. O le atua. Leo mai as tam fainga nei Itumalo o na le anganga le whaftai nei aso. Tau titi whaitama lo ao maa fola e whailo e pea le anga le lei. Ma le lango ingo nei Itumalo o lo tu mai ai le afionga le li palemia. Le to e tele ni matou tala nei matou na ina le taimi a le anganga whaftai nei aso. Vi ia le atua le foai ma le anga le lei. Pau le matou tala whaftai tele Samoa le tau lango inga le nei Itumalo e mai se le fionga le li palemia. E vea mtaitai o le tatou watunu. Whaftai tau da lango mai o tu manui ai whamoemoenga unga le tatou watunu. Ai al whamnatunga o lung Tutoatasi. Kai. Ia ave pea le tatou ngali lue whaatasi ma le fe oi ai. Ia maua Samoa e tasi. Faida ma vi ingo le atua. Le amato foi ma le nganga whaftai ma le loto fia. Vi ia le atua le nei aso no nanga lei. Manuia Samoa i vaenga tutoio po kalame. Tatou Tutoatasi. Foi vi inga ia teia. Whaftai. Alo whafkai kalai Faaaloalo wangana. Whailo fonga ka Mulimuli a waia. Malu o kako ainga maisor kako kumalo Gagaifomauga kolu. Ia wale fio ainga sa kupua sa maria kwa malu le fale kolu. Ia maisor kako kumalo lunga o kikele. Ia leo le mangaku. Ia o lewa sila fafonga ia maisifo wa mai moa ia kako malo maiso sa mo poko. Ia ila Pese Faaaloalo ia maise ka lunga o fainga mea. Ia o le kuko kasi o ngei kausanga o lewa pale wa ula wa sei wa kiki. Ia o lewa fuki mangula whaafikai. Ia whaafikai foi lango i kai o le malo. Ia o le kai fongo foi o le komiki o le kuko kasi o le ngei kausanga. O le uli se kaibi sa ungoa leo le kai fongo o le fiongo foi le li parimia. Ia e koso kou maku pala. Ia e pale tutiangai. Ia o wao kako i kumalo ma Samoa ngangapa kia i le ngei kuko kasi. Ia kasi le isawa e whaalua mkau kua aisa mako kala. Kako i kumalo Gagaifomauga ka penga kako komiki ma le malo. Ia lo kou Pese ia o le mea lofa i sala fai. Kolu sifuru afe kala. Ia mauia kelele kukula awaku. Le moku awange fiki se. Ma o leala kapua o inga le soifua ma leola. Kako feido ai foi. Ia i le kausanga fou. Ko Faafiafiaga. Ia. Aftai la masalo la tatou whapea. La tatou o ia ilo sa pe na e fetalai manuel nei aso whaftai nganga lei uma le lau whakalinga o e kikiro i oa rau ke kua kui ia o le se be whai foi lau whakalinga wanga ia whainga wa ilo le ar ko le unmuenga le kua ku wa e fefe ai ko Faafiafiaga Gagaifomauga kolu whai mai kalar ko inga mauloa anga ya la kakamar ka ko Pese lea ya ori le Taualuga o Faafiafiaga o le nei ao auli ia o le Taualuga foi o Faafiafiaga o le nei Tutoatasi lea sa alo atu iai le Itumalo Gagaifomauga numero 3 ia o le Itumalo lava lea e awhia ai a fioanga o whangae le tui sa sina ma opo ia e whaasino tonu i le taitainga a le tofi faipule o le Itumalo le afionga i le alipa le mia le taitai le malo le sunga ia la auli le mali toa lea ua ngai mai tua ma le malae o mai ala lato
Faafiafiaga ia maua faapea fo'i ona avea ia le sunga ia whanaia ai I natu tau le alo mafufonga o le tātou komiti whaaleo le fesoasoani ma le mea alofa le tātou malo tolu se fulu afe ua foa ina mo le Itumalo ngā Gagaifomauga numero tolu. Ia ai foatia se itanga iane po le al tātou por kalame leo le aso o mai le la whanga solo mai le neia o auli matangi I malai tia faunei ia mana ia le malua le angiang savile mo ilava la ia ai le o langona tele se aso le la ona o le matanga o fia le savile angiangi malu lea o langona I le taimi nei le malai tia fau no Io e maui ia whaatai le li ona o le lava ua maea ma Taualuga ia Faafiafiaga o le nei Tutoatasi ia o le lava e tātou tawai ia winga le lei o le tau. I le mai ai o le tātou Faafiafiaga Mulimuli o lea ua tāpena mai ia le tātou komiti o tāpena ngā awa le tātou Laugatogi o le tātou Laugatogi lea mo tātou Tauvaga ia a meise ia o tātou Taaloga ia fiai le Laugatogi mo Gagaifomauga ia o le alonga paupao kitikiti ia maisia tātou Tauvaga ia lea na whataunuina I le Tutoatasi I le nei tausanga o le mai ai o le tātou Laugatogi ia o le so ai lea ma le whaatinonga o tātou Faaaloaloga I nisi fo'i I o tātou malo Faaalogia lea sa valaulia I le awai mai le tātou Tutoatasi ia ma I le mai ai o tātou Faaaloaloga ia I tātou malo o na so ai lea ma le saunoanga Mulimuli ala na fionga le Teuteuina o le komiti o tāpenanga o ia fo'i o le lipa le mia ia e tāpuni alo iai ia le Tutoatasi o le ono sifut whātausanga o le nei tausanga ia ma tāpena tuainoa I le tuina le ilalo o le tangawai o le fua o le sa o le tonga o le tātou o tenuu ia ma e ia e le whailipu a leo ia I le Pese whaingoina le atua mamanai ia ma ona whaiu lea I le te talo whaiu la tāpenaina I le sunga le Teuteuina Reven Alta e ne whatu le sa o le kale sia whautonga Keresiano I Samoa ia ona pōle o nei aso le aso Mulimuli o polo kalame o le Tutoatasi mo le tolu aso I le tātou Faafiafiaga sui feifiloi I luma mauta o le whalo le malo ia mai se fo'i ia o le tātou pool po le Indepedence Pool ia leo le awhaia ina I le tātou whale fo'i lea o le Apia Park Football Complex. Ia malo sa no fotia pe ia ona whaafonga mai le tātou atunu ia le tātou por kalame whaai una leo lo totoe mo le afiafinei se ia ulia le poa na nei ai male tua une ngalo ia fo ia tātou whaafiafianga sui feifiloi le variety show ia e whaapea o na whaatinoina lava I luma maota o le malo I matangi ala lua ai o le tātou por kalame le na o le nei afiafi o lea ua anga mai le komiti ia mo le whaatinoina o le tātou Laugatogi o Taaloga Eseese e au fia ai ia whaanga tamai le tai ia so lua ia o le tātou taamilisanga kilikiti wha Samoa ia manisi o Taaloga sa whaatinoina I le vaiaso o le Tutoatasi lo na ona sful whātausanga I le nei tausanga ai maumai pele ki o lau TV I le TV Iva papea fo I le TV a le NUS TV ia ma le 2AP le si ufonga o Samoa mo tātou whaasalaunga tu sa o manatua o le whaai unga o le nea fiafi ia e Taualuga le tuu ina ifo I lalo le tanga vai o le sautonga o Samoa leo le a whaatinoina fo'i e malu o le malo I le tūlai Faaaloalo le Card of Honor ia whaatasi ai ma le whailipua leo mo le tāina o le vii ia o le Pese le atua mamanai ia o na whaai uai lea ia I le tatalo whaai ai maisi o le saunoanga ale Teuteuina o le komiti o le tāpenanga o le Tutoatasi o le nei tausanga. Ana ia le tau le nei aso fotia angiangi malu le savili sa tau malu wale tai au na le la ai meisi lava mai le tai au le taingo le tuunga Fautasi ia pita iane na tau palasi mea sina timu fo ile pe maulu matoe
mo watu ia le utato mo wale langi le lei whaafitai le lofo le tua whaatau uina i le manuia le whaamoe o Samoa ili ne yaso. Leo te lenga o tatou whaalinga le aso le nei, te lausu tasi, tos tasi, fitu mai sabai, e tolu su malwha mai upolu. O le whailonga tu inatu, e afe ta la alfa manuianga mo le tosi tasi wa mae an lei. O le tosi lua wa maea, fasfulu lima, luasfulu iwa mai savai, marisfulu ono mai polu, malu se lau le wha manuianga ma le tosi pasi. O le tosi tolu e lima suma lima, a whaio ie o mwhaio no wha mai aina mo le wha lele ngā pepe, fasfulu iwa ie mai savai, ma le ono mai polu. Lima se lau le wha manuianga, ma le tosi tonu mae alelei. Te lau luasfulu siapo, tasi tatou whale langa, na latou saunia o le komiti le asi utu. Mo le silafia tatou whale langa, pe o tatou por kalame masani tau sanga te tasi, tu inatu tatou tupe tau bank account, i te ewa pa se tupe se lo matua i le pisi, ia o leo tu inatu i tau bank account, ia a fio mai lunga nei pe ala watulau suafa e watulau tu spasi. Ia o le tatou pailonga mua, tatou Golden Weavers, o tatou tina lalanga nei wa o watu i lunga o le fitus fulu tausanga, ia o lo ausia pea ma la lava le malosi, ia e lalanga ai lea mea taulima Samoa. E ono tina matutua mai upolu, ma le se fulu fitu mai savai, o le whailonga, e se lauta la ma le tuspasi, pa mole tina ala watulo suafa, ia ona e moe mai lea i lunga nei, ia e pata alofa le lei le kovana, ia matu watulo tuspasi e ave fatioata, teu le yailo maota. Ia o polu, o le whale lalanga, sa o ao matamai ta i le tongo, o tina lalanga le tausanga, o pase e lome, fitus fulu tausanga. Mais pati, o i pase e lome whamon mole, komitia sa anga si umu, le fili so li tupu, fitu sumal fa tausanga. A whaiele o i whamon mole a fio mai se sui al tau komiti, te i tau aoina i a whailonga. Whamon mole po i ni sui o tatou komiti o umana la watu. Ia leo sauno mai kovana. A le pikia nei lo tu spasi ia ona ia fio atu le Amerika Samoa. Tongi ai oilo pasese te a fio atu e piki mai lo tu spasi. Komiti sa anga si umu le fili so le tupu, pito suma pata sanga. So mai ai tua mal komiti a muli panua, e so alua, ta se sapele, pito suma tasi, si fanga tauti, pito spulu. Le fili so le tupu. Komiti le un muenga, o malole a taua, pito su lima tausanga. A whaia tele maua mai le whatala launga, komiti sa anga si umu, na wan watu, komiti a muli whanua. Pa mole, se isu mai, ta se sapele, ma si whanga tauti. Alo? Oina? Si whanga tauti, ia, malole langa. Komiti leon moenga, komiti leon moenga, po malole a taua. Komiti o Faaaleula, po wono tuatanga loa, pitus fulu tausanga. Savai, komiti tinam tamai tai pito no uli tasele, pitus fulu tausanga.
tinama tamaitai mai Faafiafiaga. Mamaenga pai Tauvaga. Vini telesoma Pitus Fundua Tauvaga. Saudi mai tua komiti yang ngau tabai asutasi tui sapia asalo te tadi. Saudi mai tua komiti tinam tamai tai mai tanga matawaina toilolo Pitus Fundua Tauvaga. Maria Poto Payumu Malus Maleva Tauvaga Toikua. Dei doa tato tinapi to tililia matua Malus Muluiva Tauvaga. Maria Poto Payumu mai le komiti tinama tamai tai tanga. Komiti mai siutu salailua Paleolo pale baai Pitu Sutolu Tauvaga. Tauni mai aitua komiti tinam tamai tai pale lima Kamalingi Taulia komiti pale alufo Josefina Filo Taufinu. Maria Poto se mais pati ole tina asiri leo na pinto matua tata upale langa Malus Muluiva Tauvaga Sotua. Atai lava Maria. Pala talata mai luma komiti a pale alupo. Komiti tinama tamai tai puapua. Komiti pale alupo. Josefina Filo Taufinu. Komiti tinama tamai tai puapua. Mai unga mai ai. Elena Paaaloga Maria Atalani. Komiti Palalupo Josefina Filo Taufinu. Komiti tinam tamai tai puapua. Mai unga mai ai. Elena Paaaloga Maria Atalani. So mai ai sawam tamai tai saai. Uai pale potea. Leisilia tinau ausia Malus Muluiva Tauvaga. Malolon sai. Komiti tinam tamai tai pale lima. Kamalingi Taulia Pitu Sutolu Tauvaga. Komiti pale alupo. Josefina Filo Taufinu. Pitu Sutolu Tauvaga. Tinam tamai tai puapua. Mai unga mai ai. Alua Tauvaga. Elena Paaaloga Pitu Maria Atalani. Pitu Malua Tauvaga. Tawama tamai tai saai. Uai pale potea. Komiti tinam tamai tai panga nasa peau Pitu Malua Tauvaga. Komiti o Eva. Vaiula la usio. Komiti sapapalini tuliafiafi ni opoleni Pitu Sumatolo Tauvaga.
Yapi polemi paman mole. Halo nasa. Nasa. Mas pati mo nasa peau pitu so lima tau sangat so pua. Halo nasa. Yapi ni opoleni o nei le tanei paman mole ya pai ai ya patule pasele la opción se me coban pasele lava mo tato vai ngalua o tupulanga talabou lua suma leiva tamai tai talabou tais full tolu tau sanga na tol suma lima pa mai aina la to ie mon pa le nga pepe ne tau sanga pa tamai tai talabou mai polu pa le to su lima ma le motele tala pai me alopa se lauta ala ma tu pasi na wa uman to watu tono to account pa mon moli e va la Faaaloaloga watu ya pionga kwa ono kue Presteno senate pa mon mole te Taualuga tato tu spasi mon pa ngalo na lua Amon mole tina ya pala watu lo swapa yo na mane komiti mul panua tatu ngapa tolu so lima tau sanga komiti mul panua tau ni mai tual komiti lo mwenga ya imalo patang tau tolu tau sanga Elizabeth Diane Chenka tolu suma tolu Amon mole tato talabo wia tamo moi mai lunga I o ya I tato paenga ye pala waso pa mon mole tato ngapa komiti mul panua ya imalo patangi tau mai Elizabeth Diane Chenka mai komiti le mwenga akenese to ali mal komiti a palsela komiti a palsela akenese to ali ya sauni mai tua tato sui mai sabai komiti a patamea le palalanga le ese to atelo la utalabo payonia waita patamea pa fonga mai pa top tope mai lumanei payonia waita do su valu tau sanga selina se mau yosua tot su matasi tau sanga linu ese do su maleiba elise se fuluiba su maleono tau sanga Veronica Lawano tot su mapa Ruta Lawano do su malebalu tau sanga Ana Maria Leopoamo Regina Niwa Waasepo Ole panelalanga lea yaita to wiva spito isilio na laiti ta isfulu tolu tau sanga Salvation la wano mamalu sauni pati mai ya pia ya pati ya poe ngaluenga ya ba Saleni mga na isa so sama panau sa Mansayo Samoa. Daisy malo, tuso lima tausanga ya mapisa amila tosu manlua. Halo.
Ya, malo, patsay na utong ani. Komite Pupua, Pisa Amila o Komite Patsamea, Komite Pupua, Ana Pavline, Komite Alano, Penina Waitas, Samoa, Komite Malay Panga, Cecilia Ezekia, Komite Abayafai, Tia Taua Paraimo, Tiona Lesami, Pangata Kasio, Soapato Etu, Aman Mole, ya, angai mai wo. Le, tulai ya. Ya piona tua ole fatatagiato lo foman. Moele oi Timoteo, Elisabetta lui, Paulione Matuan Maftanga Tina, Ale Anupo, ele mengo toile la, tam si titi, kotoa eme alopa. So mai tua malai ngini sa tawa mai singano lua. Tene ul mama amar soata. Teresia Masani. Komite Safari, Opo Maniele, Samaitai la Malava, Anopangia Esera. Elisabetta lui, poi. Tausi titi. Tausi titi. Chope mai. Potoa me alofa. Sa tawa Teresia Masani. Sa pai opum Maniele. Mai tae lil Mayaba, Anopangia Esera. Hasta sede la Fiona, ahora Fiona tercera delante. Ya, oto umaya na tupata prestene to kuspasi. Ya, tua maile Fiona prestene. Ya, tupu ame avea ele tupu me teu fea ele. Ya, tato bainga non tolu. Ole tinala langa ya pianga tu mawo soifua. Ya mo sinafia. Ya ina tato sinam sama tai ya pianga tu mau. Ya ai no pa wa pe ni ta leni madanga ba tu ina ya tua. Ya tato pa de lava. Ala wa swai da pionga ya Taavale talamo ape kung kisalayo na mau tono Amerika Samoa. Amon mole se ye Taualuga tato Vaimauga. Yeah. So ay bala pa yung pinaya pianga tu mawat so fuwa. Ano lang ang mahina na po kalami ang lang ay no lang so bitay. Iya tamo pa ina masapa na ina chato.
Kalame Aso Lulu, ole me alofa, se lau tu ina tristono to stupe, ia matu pasi te suma lunga nei, ulu lele au le pionga talai, ia matu watu lau tu pasi. O polu, pale la langa, komiti pale te la, no sila va kusuanga, ti moa li unga lua, masibai, leo bao. O tato por kalame le nei, ia Palawinoa ai fo'i ma tani sapaia e sau tāua fo'i o tātou uso iai apianga tu maua soipua ia i le tapua eina ia e maise fo'i o Faaaloalaina o tātou miasina. Luusila wa kusuanga ni moa ni umalua masivao leo bao ma komiti a palse la Mulimuli tātou komiti se ei longo ane ma musumusu ane i tātou sui nei. O savai, komiti pitanu satu paitea, wa anonga le malie, kau ni mai ai sa awam sa mai tai mai sa Sofia, tipili ke le soma, so mai ai sa awam sa mai tai ngā utsa vai, so wai me rita lai baa, komiti a tanga, Maria Poto Payumu, komiti a Safai, le utapua, komiti a tapuele tae nisi popi. Amal mole se no wane tanto mai ngane yo mai ngane. Alo sei, va mai tātou tina Mulimuli, tātou por kalami. Tātou kaenga sto ai, matua ua mawa tau mawhai le whaamalusia, ma le whaamaitaina o le whalelanga le ia Samoa. Me alofa lua se lau lau tu inatu tu stupe, ia mare tu spasi. Ia tu mailunga nei olo ini upusa, komiti a leo moenga, ia masusana se mau Yosua, o komiti a patamea i sabai. Ia idea whaina e tūri mai stangata mālosi e watu siaki. E tāri mau mai pē tātou mātutua ma. Ili whaapitai o leo whai noro tu sao. Olo ni upusa, komiti leo muenga, kusana se mau Yosua, pa komiti a patamea, Pale la langa e silia mal se fulu tositasi. Palele. Atali maistina alea. Te batula u Teutusi Amerika. Pale la langa e silia mal se fulu tositasi sa palele. Ol me alofa ono se lau la tu inatu tu stupe male tu spasi. Komiti mai mulpanua, se fulu lato tositasi, su mai sesi ole. Komiti pa Mulimuli, para komiti mai patamea, se fulu balu tositasi. E lo tositasi mai, apo ile al panelanga patamea, mai se tina malos, e abato to. Mite patamea, urbano, tostas. Tina la langa tele na ia tapalele, me alofa lua se lau tālama tu spasi, o polu, olo ni upusa, pitu, ia sapalele, tolu tositasi, tolu tosilua, tasi tostodu. Olo ni upusa, alola, savai, Elena Paula Maunga, Fa Faalele, tasi tosilua, tolu tostolu. Apa ele laval malosi ole tinale bla watu pa Mulimuli ya sauce se malosi e sau autos pas alo lava pale la langa silia male se fulu e Samoa palele tu fat singa to stasi to tilua male to stolu
me alofa tolu se lau tala male tuspas. Upolu, komiti le ulmoenga, se fulu male lima ie sa palele pati mai, le aufia, ya tala masineia le tauti ngao na inetina. Samai, komiti si utu salai lua, se fulu tasi ie sa palele. Pati mai mo le afioanga o le afionga le suipan mia, le fo yolo ia ma fa maite ia palelanga sona Itumalo. Mai se fo ina Paule o tato palelanga sa tapenaina tato siapo. Komiti iva se fulu ie palele. So mai se te iva kama mole lava. Komiti pua ia ole komiti le mawa tele o ie sa palele. Luas fun malfitu. Pasi pati mai. Komiti pua tua sumalfitu ia palele ona mae atuaila ia leole por kalame ole palela langa. Oye. Tele la opción. Sai la la opción mo ta ai no ta. Ia ole bainga lo na lua. O tato Taavale Teuteuina. Peo na payato le taimi o tato fatal noanga nei. Ta upu o le tato Taavale Teuteuina e le Tauvaga. O le paalinga o taleni mangabaa. Tama panau o le Itumalo. E le ailani Tauvaga paya. O Taualuga le malo, saunia le malo. Ia ni mealo patupe. Ia talamasine ia ailo Tauafiafiaga mai. Ma le tani bala au mai. Le mala watu mal patala ulaatu al komiti o tapenanga. Ia mole silafia e tailima afe ia tato pailonga mo Taavale upolu ayono afe savai ia ona e amau tuan me o mai aina e simato motu le ba mal pas. Kono Taavale le fanga mfalse la lima afe tala su mai se sui ole. Kono Taavale pa mole Kono Taavale pale atapa so mai se sui ole komiti pa mole di mami nute le ilunga ito pa ko sia Kono Taavale sale ngatasi ono afe tala Kono Taavale ana lofi no melalua di mafe tala Kono Taavale sa spaitea Kono Taavale pale atapa o Eseese. Pela to abe tupe komiti. Pa mole te wase atu te tu si alesi, pa ule si tapa te tu si alesi. Kono Taavale ana lo pilua. Kono Taavale sale ngatasi. Sale ngatasi ya. Yo matasala. Kono Taavale sa tupaitea ono ape. Kono Taavale ana lo kitasi. Ia, paftaichele le malo le malaulia, so mais paftaichele mo tato palelanga, ia mais tato Taavale Teuteuina, ia atone o atu Sisigafu'a wa ausian se lau, ia o palel o ia palelanga tas, tai mo da no. Ya malo le sai malo le lang pale ya malo tato utunu e misfor tato malo ya le o mai vainga mulimuli ya tato Laugatogi ya le neto sanga ya tato faanga tama i tai bod sir fia le neto sanga
Ia o leo na toi la langai, ia tātou tuunga pau pau, ia meisio o tau mawhaile, ia tātou vaalo, vaniwe, ia na wha aioi le tele o tau sanga ua mawai, ia meisio o tātou tuunga fautasi e peona iai, ia tātou foe Samoa, ma tātou foe Spuni. Ia o le tātou tuunga le neio, o tātou vaniwe, vaalo na o le lua, va ana mawhaia na resta na mai, ia o lena whātau nua ia le tātou tuunga, a ia le manato o le komiti, o le tātou teitei fono, o le tausanga fau, ia o lewa sira mai, ia o leo toe whamaite, ia tātou vaenga ia o le tōra lowina tongi o tātou tuunga pau pau, tuunga vaaro, ia valawatu, ia i lausunga le tama maroro, pensione, ia o le teitei fono, ia o e kalisia so fatas, ia mo le Iuni, ia mo le Taualuga, ia o tātou whaelonga, ia o whafonga mai la tau nei na hoi tātou tuunga nei. Ia vave mai le o ngā titonu, e se fwoi mātaina, ia o tātou tuunga. E toa lua i la ua na hoi le tuunga va alopo vaniwe, ia paua i o va na maua. O le tūranga lua, maua tino e tupe, e balu se rau tāla, sa vali o le file mu, mai fale la tai, sunga ia kirisi masi ave feau. Kamoe mai ses. Ia, whātai. Ia o Christmasi na sa valo le file mu, koe whamangaku mai le vaa ia so ia. Ia, ma le siampini, ia o tuunga vani ue, le tausanga nei, maua le tino i tupe, tasi le afe tā la, ma le ipu a saunia tātou komiti. Telefoni o le vainu, sunga ia tole a foa i lai ai vao le ataua. Ia, o le kako kuunga ringi. Ia, whaatai, tato tuunga nei, ka maka mai kai le awale ofi mai vati tele tonu. Ia, matango fia non Tutoina, o tato pau pau, pe on si la fia ongo pau pau, ia na Tutoina el tato tuunga. O leo le ala waku le vaenga to tolu pito ilunga. Ia, o lesi vaenga fa, 5 suma il tato komiti, ia batu wai lau mea lofa. I le tūranga tolu, ma waina tino i tupe, afe lua se lau tāla, whanga satu kuala tuna le ata. Ia mai le talwhātai nei o pia, ma wai le tino i tupe, afe lua se lau kāla, kasi le vaa alu, ai afe lua se lau tāla, ia suma i whakalofa i le. O le tūranga lua, ma waina le tino i tupe, afe tolu se lau tāla, please call me lua, kirisi masi mai ava mai Faafiafiaga. Afe tolu se lau tāla. Ia, o le tamā matua lea, na iai le tātou toititi a whare tōnunga i tono le ava, a tai, manue umai dau na soifua. Ia, ma le siampini o nei tausanga i tuunga pau pau, please call me Tasi. Josefa Perpoti mai Faafiafiaga, maua tino i tupe afe 5 se lau tāla. Ia ma le ipu a saunia le tātou komiti. Ia tausanga fau, koe kāngisi kako pau pau se tele. Ia wāle tātou tuunga pau pau, ia whaatai atu i lausunga le kama pensione. Ia whaatai tele le amana ia foi i o tātou tuunga pau pau. Ia o le tūranga whao tama whinau, mai keneti luka lui, mai samatau. Maua le tupe tasi le afe tāla, tūranga 5 tautua sa lango, ia o le tamaitai le Tutoatasi nalu e li tuunga lea, maitai a le ata, maua tino tupe valu se lau tāla, ma le please call me tolu, mai Faafiafiaga, maua le tupe pitu se lau tāla, ia o le tātou whaeunga na, o tātou tuunga o lewa, tātou o mai, ia i le si ui o tātou paanga tamaitai, o tātou tuunga fautasi, ia e vala utuai le suite te fono, ia le fionga komisina, ia tanu vasa maunga ia mo le tō laulauina ia o tongi o le tātou tuunga fautasi. Malo whaftai panaya, leo wa tātou o mai tātou tuunga fautasi, o le Taualuga voi lea, ma le fua Taualuga o tātou Tutoatasi tausanga taitasi, e ui lava leo o toi lalanga, ia e modea le whaftai le malo i le toi. Faaaloaloga o le tuunga Fautasi. Tātou o e lua ia paenga sa vaevaina iai,
vaenga mua Fautasi, foi la au pole. Upon Your Excellency, Japanese Ambassador here, please, you come forward to present the trophy. O tātou foi Samoa, o foi la au. O le tūlanga ono, ua tūlai mai ai, le Fautasi mai le pionga o pia, a pia Sheraton Maroon, a Mulimuli, o Eseese le kapteni se sumai, o ia mawaina le whailonga tupe, lua sepulu lima afe tala, ia le ua ngai mai le pionga le kapteni, tūlanga lima, tausala o le Faaaloaloga, mai le Faafiafiaga manono, Taaloga manono, palau atu le kapteni, le sumai, le whailonga tupe e tolu sepulu afe tala. Tausala o le Faaaloaloga, Mulimuli. Tūlanga pā, Teuteuina mai Toamua. Palau atu le kapteni o Teuteuina mai Toamua. Whailonga tupe e tolu sepulu lima afe tala. Tūlanga tolu, tūloi mai ai, le Faaaloina mtanga luenga e lua, o le tanga luenga o le leo, ma mtanga luenga o le tine mu, le malu o Samoa, sepulu afe tala. Tūlanga lua i le foi la au po le foi Samoa, tūla mai ai le Fautasi, le Samoa. Mai le fioanga, mai le motu salafai, le tolo tolo tamauli. Whailonga tupe sepulu lima afe tala. Ma le siampini o nei tausanga i le foi la au po le foi Samoa. Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much. We'd like to call upon Your Excellency, the Chinese Ambassador here in Samoa, to come forward and present the trophy for the winner. Maul Champini le nei tausanga i le foi la au po le foi spuni, o tulai mai ai le telefoni o le vainu. Lima sepulu afe tala. Sunga le ataua. Te toi mai se patu tele. Il est champion de l'État Sanga et de Faux Samoa pour le faux là. Thank you so much, Your Excellency. Thank you for making it. Thank you. I'd like to call upon the U.S. Embassy Ambassador here in Samoa. Please come forward to present the trophies for our other long votes Fautasi category. Alicia Tato
Baenga o Taualuga na loina le foi palani por foi spuni. E ono foi va o sasa tauva ai I foi nei. Mo le sirafia foi o le tunga le nei ia na o foi spuni lava po foi palani. Peita iane o le sa talia le talusanga mai ia a nisi foi o sa ia e mape mawhai o na tauva. Le lana abe le avanoa e tauva ia ai e maua lava le whailonga po o le consolation prize. Le bangaua tuai e tūlanga ono le tausala o le vasa loa. Le lava sa aloina I le foi la au o na le maua ni foi spuni po le foi Samoa. Tausala o le vasa loa pa monmone. So mai ai ma le telefoni o le vainu. Kalau waktu telefon di vainu, sungai le atawa. Cumai, paftai telefon di vainu. Thank you so much, Excellency. Thank you so much. I'd like to call upon the High Commissioner of Australia here in Samoa, Will Robertson, Your Excellency. Please come forward to present the trophies. Ile tūlanga whā o le foi spuni po le foi palani. Ile tūlanga whā o tūlai mai ai. Ile sa me le fioanga o Pia Sheraton Maroon. O le whailonga tupe e tolu sepulu ape tala. Tulai mai le tūlanga tolu. E sa mai li motu tele I salawhai. Tolo tolo o tamauli. Tolu te furu lima afe tala. Tolo tamauri. Thank you so much, Your Excellency. Thank you, Will Robertson. I'd like to call upon the Ambassador, the High Commissioner of Friends here in Samoa, please. Ile tūlanga lua, ile maenga lava leo foi spuni po foi palani wa tūlai mai ai, e lito rina mai la fianga to amua. Lito rina, kapteni. Thank you so much, Your Excellency. And I would like to call upon the UK British High Commissioner here in Samoa. Ia ma ole champini ole nei tausanga I le poe spuni ua tūlai mai ai le sa aloina Tutoatasi le pulenga o tine imu whaulave tupu apose whaasupulu lima afe ia maleipu tunga le kapiteni thank you so much, Your Excellency, Commissioner. Mulimuli tuai le nganga Faaaloaloga Faaleaganuu sa uma
sa mawhai o na tau sini o i le nei tausanga. Lea ua tau sinsila ma mai mo poi, i le tau mawhainga na mahalo tue la langa tue Faaalola, i e tatu tu ngā waa, le ngata i pao pao, Samoa pao pao vaniwe, ia ma pe foi, i e tūlanga i Tautasi. Ia la ua iei le nei tausanga. Ia. Ole awa, ia maua Taualuga no ko i matato Laugatogi, ia ile nei aso Faafiafiaga. Ia sei tu mai te pat sele mo tato au tau vale nei tau sanga, ese foi mataina ia Faafiafiaga ia mesi foi ia mai ia ile va taso vaenga tau o tato tu, ma le tato wanga no fa Samoa Taualuga ia so se fa mo o Samoa. Ia na whainga mea i so se taimi, ia o lea la whatuloa i lau. Whionga ni minsta, se wa muli e maise o leo. Whionga si minsta ia whiu, ia o loutou taimi le nei. Test, 1, 2. E whāpōpō i aso ua o aso wholau e le kua. Ua o le asa kui whangalilo le kapau o le ala kaua pe kua mangia. E ongo se puru whākausanga o Samoa. A le ua kepa iula, ua kangai iula. Ua osa i kumu le alofa o le kua i a Samoa. Le atua whawhetai ua e a manaia Samoa i lo walofa. E tula i ma le Faaaloalo, e tautala ma le mingao. E whai ma whawhonga tau Mulimuli o le malo. Le fionga i le taitai whono. O le komiti o le Sisigafu'a Samoa. Tausanga lua o lua ono. Sao whainga a minista. Ai mai se o le komiti whawhoi. Whaleo le anganga whawhetai. E tu so tu maanga i whanua e masani ai. Se taimi. O na sao noa leo le fionga le taitai o le malo. Toso tu matu pala pala. Ao le afio mai matala mai o ao. E manatu lava. Tau ai na uwhapai le pai o le maota lea e sa sao mai. I le susu o lau sunga le taitai o le sao ninga. Lau sunga i le toina. Lau fionga i le taitai fono le lau fono tele le whakasa. Tainane o le sao whainga mamalu. O tama sao le tala le lei. O le ainga sao le vi. O tau whaiva e whanoi noi le langi e wama nuo Samoa. I le e mai o lau fionga i le tamatau ana. Lau fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Le sao whainga le fono Tutoatasi. Lau fionga i le pale mia. Sui pale mia ma le kapeneta, le fonga fetalai. Sui mamalu o le mauta fono Samoa. Aia le whamasinonga. Ma le ofisa o whamasinonga. Pa ia Faaleaganuu. A watama ma lato wainga matama. Tuau ma latau wainga i le tai ma le vao fono ti. E usonga pule matumua. Aia le mai o lau fionga i le lutena kovana. Lau fionga i le plestene o le senate.
fonga fetalai. Le tapua inga. Tu la au mamau mai e tātou uso I Tutoina mamanua. Ua tino I le so, lo tā so tino so toto. E pei o le upu e whai tonga le ia tau al sa. Le ia tau al taua. Pa ia whale malo. Pa ia whale atunua o asua, ma le vai whanua. O fō mai tulangi, tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua. O pa ia au te tele ia ma le maualunga. O a inga e se fulu. E tausi e whareanga fulu ma le motu sa. Tama matua matoto. A ele leo e le whetalainga e le whareanga fulu. O le a tau ma whai etu se Faaaloaloga. A le tātou malo le fionga le teitai o le malo le pārmia. Ma le whainga malo. A ua tātou malo Faaaloalogia. E tai. O ma le lenga tupo Samoa o mawai e ao a whaalupenga. Tama sao le tala le lei. Alo mai e lau sunga le teitai o le sauninga. Ile Sisigafu'a o le Taavale o le malo Tutoatasi o Samoa I le Aso Lulu. Lau susunga I le Teuteuina. Lau afionga le spitai taifono le lau afono le whakasa. Lau sunga en fatu. Leo le atau mawhaiatu le tātou malo. Leo a whau atu le tausala. Ma le suinga malona tawai. La e atu I la e o le atu nu o le siapo. Le o fo atu la mo sa. Le mafu tari sua te mali. Taisi al mo e pilima. O le sua tali sua, o iei le manufata tele. O le anava tauave al tātou whainga malo, tātou e foia, tātou maanganu. Angai whanua o masani ei Samoa. Mulimuli atu, le ia le malo, le maniti o tamali. Ia, whamulimuli tātou ofisa lai tua sei, tamu whaiana I Faaaloaloga ia e whangaongao le malai. O le tō whaalea lau sua le teitai o le sauninga. Lau sunga le Teuteuina ia en fat. Ia, ta ailoa. Ave. Me il tonga lesi au tafa la fa yai Mulimuli. La fionga ile au mamalo o tātou malo. O fionga tu I maleli fano alo mai. Era ta mo faiatule. Faaaloaloga o tātou malo. Ua whauatule, tausala, ma le vailolo, malona tawai.
Mole tatou leitua le au manga leitua se I pase ese le manufata le malai. A fai fo ele iole au va ale na mua nei fo spuni se ifsoso ani mai. Ewa, fo watu le amo amosa. Mole dato malo le malo male sa festa se so di mai lumanei ole sua la fianga le malo le malo e wa yele manufatatele Ufitayetu le maniti o tamali. Ole to Faaalealoga fionga ile ama malu le tato malo. Ya, pelava na matou failo atu le taimi o fano. O le Faaaloalo mauolunga le tatou malo aua tatou balaulia. Malanga mamau mai matutu la au mai mole. Ono sfurfata usanga. Fato faamalia le pai o le mauta. Lea le tatou wanga atu. E tatou balaulia. Lau fionga ile matua. Pulu matala. Lau fionga le lutena kovana. Alo mai. Ole fata mali lea, wa fo watu, male tausala. Ole suinga, malona tavai. Toi di liuto falea. Leo fo watu le amo msa. Lao fionga le lutena kovana, lao fionga le matua. O le sua tali sua, leo ia le manufatatele. Lao fionga le matua pulu matala. E tale fio maputasi. Fio tei maano fale. Lau fionga le matua. Ya tainane le mamaro le launiu na sai loa. Eu fitaiatu ile maniti o tamali. O la tame sina tate fa me melo yai. Ole to Faaalealoga fionga le lutena kovana, la fionga le matua. La fionga le matua, se talitonu lava e te loto tele ona o le fortua. Le foi o tapena le hempalea. Ya o ta uma falava me menga osi nei. Ya wale fionga le fortua.
Leo fionga le Palestina o senate. Lau fitalainga tua aolo. Oe na faleanga fulu ia le motu sa. E te wha me melo a wale malai ngā moe na sunu ia le ala fale. Le whainga malo Tutoina manua. Leo le atau mo faiatu le fionga le parimia ma le whainga malo Samoa. Lau whata mali lea. Fo watu le tausala ma le suinga malona tawai. E mai a Faaaloaloga le Faaleaganuu i sasae ma le Faaleaganuu i sisifo. E te tapu lava auanga ngā moe ma malai o le talu. Le o fo watu le amo amosa. Le mafu tarisua tamari. O le sua tarisua. Le o ia le manu fatatele. E inga tā o le toainga o Amerika Samoa. Le o ufitai atu le maniti o tamali. Tauvaga fionga le Palestina o senate. Telainga tua aolo. O fionga tua aolo. Ya, o pena foi le mea alofa mo la fionga le pertua. La fionga le fonga fetalai. Ma ta Tutoina ma manua. La fionga le tautoto savali. Leo le atau mo faiatu. E fionga le parimia ma le whainga malo. Lau whata mali lea o fo watu le tausala ma le suinga malona tawai. Ai ke tā le afi fio whaasina. Ai le afi fio e alala i matuatala. Tau si whatele lau fionga lau talenga le tau toto. Maise le mamalu le ala tau a ala palapa tuna. O e le tama tau manu Samoa. Leo o fo watu le amo amosa. Le mafu tarisua tamali o le taisi. Ia marata le pai. Le sua tarisua. Leo o fo watu le manu fatatele. Eu fitai lei le malo. Le maniti o tamali. O le tā mesina, o le ie me mea, o le ie te wha pele iai. O le tau whala o fionga i le ponga vetalai. Te leigo le tau toto, leo o fau mai. Le toi stipo. Leo o tapena ne foi e tatou malo. Ia le hempa lea. Me alofa mo le fortua e ilo na la ei. Ia maoloa lo ngausi nei. Faafiafia atina. Ia manua po ta faiva.
Ia o le atatou papa veloa. Ia le ngai whainga tāle, whalasi mai, whainga malo tutuila mamanua. Laua fionga le tamaitai whaipule. Laua fionga ngā se toto le masina. Lauto whaalea. Tau ina whaitau ne ai mu mawea, tala masina ai. Leono se fulu ma le whātau sanga o Samoa. O tātou nuti mea whātasi ai mai se o loto utari wala au. Laua fionga i le li whaipule i a whiu Ioane. Lea ua fōu atu lau tō whā. Aru tātou wha mormole. Nga se toto al masina lau oi oi. Malu al malo. Ia lea ua fōu atu ia. Le tō whā na whiu Ioane. Laua fionga i le li whaipule, ia e lua upulou, po laua fionga le tea kontoina, ia o lau tō whaalea, laua fionga mana walofa. Laua fionga le li whaipule, ape mai, lau tō whaalea. O fionga le li whaipule, ape mai o le naua, o watu lau tō whā. Lau o fionga le li whaipule, lau o fionga manumaua, le o whau atu lau tō whā. Lau fionga lua i taua, lau fionga le li whaipule. Fau atu ni malai, lau tō whā. Lau fionga kia oli. Lau fionga le li whaipule. Lau tō whā lea. Laua fionga malai o mamau, laua fionga le li whaipule, le ua whau atu lau tō whā. Mātou asu vai Faaaloaloga ma mātou whamalulu atu. Le asa sila sila, le tau, e ili pe lau whalavao, e le solo titi, e le au lo pale. Pau se mea ua maua, e sa ilinga le fionga le taitai o le malo, ma le whainga malo, ia ualo utali valau. Ona o le tātou te whatasi ma le, a fionga le whonga whetalai, a le malo fiti. Tasi o tātou valau lia whapitoa, ia o le atau mawhaiatu, se whamatalang, se Faaaloaloga. A le tātou malo, i le fionga i le whonga whetalai, le malo fiti. Na speaker. Na speaker ni parlemende. Ni mata ni tu, ni tungalala o viti. Honorable Filemoni Titoko. Embalavu na veinekana, minavalevu, alesumai. Tua na sevu na lailai, leo la tau mawhaiatu le whatamali. Kereyemoni nangona, ana yalo vinaka.
te atu le ama mosa. We offer you this tray of food. Signifying hospitality and our shared fellowship in our Pacific culture, to share food, to share our family connections. Leawa, te atumale, suatarisua, prepared for you to take onwards, signifying continuity. Eufitai lei al malo. To present you our fine mats. It embodies dignity, honor, and sacred respect. Ole Faaaloaloga Faaleaganuu, Honorable Speaker. We also offer you this hamper of local produced for your good lady to take onwards. Maloni, talofani, ulu tokelau. Lala tamu fayatul Faaaloaloga molau fionga. Ewa fo watu le mo mosa. Ole sua torisua, ole manu fatatele. Ufita yetu ile yetonga ale maniti o tamali. Ole tofalea, lo fionga le uno tokelau. Lefe o tapenaina le hamba mo lo fortua. Lala tamu fayatu le fainga malo e se Faaaloalo. Ia wale taitai o sa uninga ile sa na tomua ai fainga mea o tato Sisigafu'a. Ele fionga le aki epico po. La fionga Mosese. Anai le feau tai luma. Ia leo ta atu tato fainga malo e fainga tau to faiva. O le fata mali ile la fionga le aki epico po. O fa watu le tausala ma le suinga ma lona tavai. Ewa fa watu la mo mosa. Ma fu torisua tamari. Torisua. Le manu watu le fata.
Ufitai yetu ile maniti o tamali. Ole Taavale ala ufiong ala ke bigpo. Lausung ole Teuteuina, lausung ole taitai ole sauninga ole Taaloga ole. Mau telefono, pe ona fatinoina le Sisigafu'a. Lawa fiong ile. Tai fono le lau le fono tele le pakasa. Lausung ole Teuteuina pale mia tawilili. Alo mai le ala tamfayatu lo fata mali. Ewa fawatu le tausala, marasuinga malona tamai. Lewa pa watu la mama sa. Sua tarisua wa ele manu fatatele. Ufita yetu ile malolea. Lausungane, telefono, lo fiong al telefono, lausung al Teuteuina pale mia ole tofalea. Ko watu marai. Ilava na mato fapa yetu le tura wa fano. Tau mo failava o bala ulia al tato malo. Ngato e na to va mamau mai, fa nga malo mtato fa nga panga. Ya tainane e mamalu mai tama fasau le langi malolato i tuvai leo wa fetu i to pionga sa se tolu i al fono se to fia leo pionga le papa leo pionga la ulu alo mai leo fata mari leo wa fo watu le tausala male suinga malona tabai. Olemo sale o fawat. Ole sua talisua. Oya el manufata. Ufita yetu le al malo. Luego fue otro el malay, le tofala, o pion al papá, yo soy el fondo, soy tofía, o pion al lauro. Luego pion a tu púa, o pion al tuya tua, pion al tamainga, a lo mai, tau fayatul tato malo. Lo fata marile o fawatule. Tau sala male. Mai lolo malona tabai. Namo mosare o fawat.
Resua tersua, ele manufatatele. Ufita yetu le maniti o tamali. Leo fa watu le malai le tofa la ufionga. Fono suyo fono sui tofia. La ufionga tu yatua. La sungai le nofo, la sungai le maletoa. Pamainga. Leo le atau fayatu. Tato malo. Fata mali leo fa watu le tosala. Suinga malona tabai. Emo masale leo fa watu. Mafu tarisua tamali. Ortaisi. Matal papai. Sua tersua wele manufatatele. Ufita yetu le maniti ya tamali. Lewa fa watu le malai. Tofa la ufionga le tapa ufasina la usukuma le toa. Suyo el fono sui tofia. Eu ilava na Faaaloaloga le tatou malo, itai ele tai ai fale la ofionga le tai fono. Komite tapenanga le Tutoatasi la ofionga le tai le malo. La usunga la uli le maletoa, alo mai, la ufata mali lea. Fo watu le tausala, le vailolo malona tavai. Siapo le lae o le tunu. Emo mosale o fo watu. Pa bebela ma le moe pilima. Lea uau al fata mali alo sua terisua. O iai le manu patatele. E ufita yetu. Il maniti o tamali, la tamesina. Lei me mea te fa me melo yai. O fionga le tai o le malo. Le o fo watu le malai la utofa. La wafionga ile, moa na vini mua, la wafionga na fonga fatalayo na mauta. La wapau. Fengainga tungau ya Samoa. Alomai lea la tau mufayatule. Faaaloalo le tatou malo. O watu le tausala, ma le vailolo, ma lana sei. Siapo le lae o le tunu. Leo fa watu le amo amosa. Ma bebela ma le moe pilima. Leo wau le fata mali, la usua terisua. O iai le manufata.
E ufita yetu le maniti e tamali. E wa fionga le fono, le wa fo mai il malai Lautofa. Lawa fionga le fama sino sili, le Tauvaga fama sinonga Samoa, alo mai. Lala tau mafayatu, Teuteuina o malo, martato fainga malo. Fata mali leo fo watu le tau sala, le vai lolo malona sei. Fa bevela ma mo pilima, e mo sale o fo watu. Awa lo fata mali il suo le manufata. Ufita yetu ile maniti ya tamali le malolea. Lawa fionga le fama sinisili, lewa fa watu le malai Lautofa. Ele ngalo lava tae ya tua. Aya tunai. Na tosa tulai le foi awala Teuteuina o le tatou malo Samoa. Lewa, depende le fionga le Teuteuina o le malo. Fionga le palemia ma le fainga malo. Le Faaaloaloga Faaleaganuu. Awa la usunga le tulepa la usunga le alo le maletoa. Le na se ei mai le nufo le Teuteuina o le malo i tausanga tele walu. La usunga tulepa. Sai lele mali le ngoi alo mai le wa fo watu le fata mali o le tau sala le vai lolo malona te vai e wa fo watu le amo sa a bevela mal mo pilima le awa le fata mali au suga le tulepa o ya le manufata Mulimuli atu le ia le malo maniti o tamari o le tau whaalea lau sunga tu lepa o whau atu le malai. Lau a fionga e le sao na whapito. Lau a fionga fia me Naomi mataafa. Alo mai, leo le atau mawhai atu le. Hei tai o le malo, ma le tātou whainga malo. Lau whata mari lea. Suinga malona tavai. La ella le tu no al siapo. Fa bevela mo le mo pili malevo fot. Au fata mali. Tu te su aleo ai le manu tu le fata. Ufita yetu ile ia le malo. O le tau whaalea la o fionga le sa whapito. O fionga pime.
Teuteuina e kalesia Tutoatasi. O fionga le tama malolo manu malo. Lau fionga isoli. Yo toa Inumali ele lo toa fusina wale tua malana peau. Talo sia Samoa maona manu alo mai. Lewa fo watule tausala male vailolo malana tamai. Pata mali e wala wa pionga le Teuteuina e kalesia so. Amuya e tama wa malolo manu malo. Lewa fo wat. Pai. Sua terisua e ile manufata. Ufita yetu ile malolea. O fionga le Teuteuina e kalesia so ia o le tofalea o fo watu ile malai. To your excellencies, all our ambassadors and high commissioners here in Samoa, the government of Samoa has the honor of presenting you the traditional gift to honor your support and your continued support to Samoa in recognition of your service and to mark the 64th celebration independence of Samoa. Alomayo lea la taufayatu tato faingamalo. Your Excellency, Chinese Ambassador, lea wote atu siapo lea eyo lea tunu. Lua siapo oe malo fortua. Ya malehem palea. Yo ruala ei. Your Excellency, High Commissioner of Australia, William Robinson, Yara Teatro Faaaloaloga Faaleaganuu. Lua siapo na heyo le tunu. Yeah, and a hamper of locally produced goods. Your Excellency, High Commissioner of New Zealand, CLA, alomai lela taufayatu, siapo ya malhampa. Ampasa Yapani, Mr. Suzuki, lela taufayatu tato faingamalo, ya ulaei lua siapo ya malhampa. Ule ampasa falani, ya leo la teatro, lua siapo ya malhampa. High Commissioner of the United Kingdom, Andrew, leo la teatro Faaaloaloga Faaleaganuu. Lua siapo
Marehempa. The Ambassador of the United States of America, Mr. Daniel, Lewa for watu le mealofa mo Laugatogi. Tua siapo, marehempa. A U.S. Resident Coordinator, Miss Kala, leo te atu Faaaloaloga mo Laugatogi. Yo na mātou asu vai Faalalanu lea, na mātou whamalulu atu le pai ae. Pai ngā malo Tutoatasi manua, mai se o tātou malo Faaaloalogia. Laugatogi i le au mamalu o le tātou malo, sa se tolu o le fono Tutoatasi. Ai a le tāpua inga mamana ma le mamala. Tau stau whainga o tama sao le tala le lei, tama whaasau o le langi. Vai le tua e vai le sailinga. Ua alu foi lunga le kau o le pengsingi ngai vai kau. Ale mātou tatalo a whai e le lava e le tau. Wha lava mai e le tua. O le tatalo o le whionga le teitai o le malo, ma le whainga malo Samoa. A tātou tau mawai, tāna lua tuna mawhata, ia tā mawai manu. Tātou e whete pāi fōi manu. Manu tātou te te ai, o manu fōi tātou te toi wheiro ai ai. O le tala lea ma le anganga e tumu le whaalalo, a whetai. Piu. Piu. Te mangaku kalai ngafiu. Ya, tangan talai. Mangaku la ngole ngai kong paya koi sama ku fam plan. Ora ka ko ia fa mai ngel kai loko le pa ia malu lewa songai malau ki fau. Wal fai kau ko. Was kau ko ngai asale pa ia mau lungal mau kore. Ya, tangan faduan. Ora nga kai le afio la fe ngol nga kofia le kua. Aku pumai ora ngu. Pai para malo. A me se pai ora malauria mai pafo. Ile aku Pasifika malvasa loa. Ya, kalai ngaku area fiu tak au mara. E pupu wa sam kranga koko. Ya. Ana fa. Apa yo ke fai kau. Mai le makanga le lo yaso. O mangku ai le ma vai ngal ka mai kai singa ya lo la. Ai ulu fia le moko au po. Ia ko kola vai malau sila. Awa lo ko koi la mungu. Ole au mungu e filang long wai. E au mala ai ke yang au mungu. Ala mako fai kau male mo mau ko. La fia mai o fanga malo kul mamua. Le fia ko le fia ngol luken koganga. Fia ko le fia ngol pleskeri. Ja, ik wil veel van klei. En mij zit bij je vinger maar ook veel met moe. En mij zit mooi mouw ook om maar over orgia. Ja. Hou me moeder van mooi om Samoa ook kan. Alleen het toto wat van een goed. Nee, jullie maken ook het moe. Samoa je bon koko. Het pavai de kua. En moe de kua. Afai je wai de kua met van moe Samoa ook kasi.
ma fai kaule le ai o whainga malo le pio mai le pionga le palmia pio mai le pionga le tam siusili le ponga whakalai le palmengi a meise le alakai le au malu le malo Samoa le ai le ngāli whainga malo mai ai longa urua yaso te ka mai le koe aso le ngei koe aso ngai momoa o te whaikaua ko wa o mangu me o mai pa mo moi i le lofa malanga le leo le kua poi la ia le pakai le kua ai le solo ngungu fa kamal po la fia ko whainga malo kui le mangu a mai se foi le mamalu lea ma le valaulia whaiunga papa au mai ia ar fa ngā kuinga lo kukokasi mal mon mawinga le maka ngofie ia o le pa mo moi o le whainga malo pele sa mako kamplanga Lunga ia le fio mai le au maru le malo Samoa. Ala o fionga le palmia. La o fionga le fongkalai. Pai e le palmengi. A mai se pai e maave se esi o whainga malo Samoa kukukasi. Pingalo ane kua. E leo le kaukua mo kaikai. A le kaukua mo le whainga malo ma le akungu. O le mako makamaka le papa au ma le fio mai o Samoa. E a fua mai lava ide, siusiunga, ingu ma fioanga, se la fai, e mese kumua, maka ua mai foi, mo le mawingan ngai aso, o se aso ua maka ngofiei, le maka peikau, le aso ua ula, awa ua kingi ko ai le whamoi moel, o le whainga maloa kun mamua. Tafka yakun moe manga kungakui me le lei, a ka lofa le ko Faafiafiaga le ua fionga le panmia, ia lea si au ke kai o malo, whainga malo kuina ngua. Iau si aso, ia whaikau leo si ai o sa nguanga ma ngonga lau fionga. E aare wa si au kai o whainga malo kuina ngua. Le mako kukalo fiu. Ia, taringa tuto. Tungia le kua, ila fiu mai o le au maru malo. Le kama e whaasau e ila ngu. Le ngā kei a keo kou ku ngua pule. A whapenga foi mungu kele. Ia mat whare ang furu. O le ko ngofu ia o le ngu. A wao singa ia ka kanga iai. O le pa ia malu ngā Samoa le kaua. E le kau whai loi. O mua mapule. O lao kou makapa ioi kou sini ngā. Ma ko ngofu kumai se tae. Ka popua ioi kou whaiwa. Ia le ngā ka whainga malo Samoa kuko kasi. Ia le ao le malo. Ia marsefua. Alo fungia le kua. Nge yasu. A whai le ka apel whileri. Ia, i whapaolo ao lofo le kua. E o kaukarangia te wharoalo mo ulunga leo whapao ao. Ia le inoa le. Ma whai o le whainga malo. Leo aku le whiumai le whiunga lukia kuvanga. A mai se whainga malo. Kuil ma mua le whiumai o le skenge. Ma le whiunga whangskalai. Lao ko pula lea. Lao ko wharoalo. Leo maulungai nga yasu. O mako kalo. O mangunga. O mangungai. Ia manguia ka ku aso man tinga lo Faaaloaloga tele faafetai ia ua malole petalai o le tofata mulimuli al mauta lea e peiona e le vagana faalualu alau fa taanga ia feai ia lau fetalaiga le tautotoa ua le paleaga fulu lea lava ua faafofoga maua le fioga i le aumamalu o le malo Samoa tainane le fioga le taitai o le malo ma le mauta lea ia o le matou tatalo foi lea afai ua faamaliaina lau tou silasila fai ma viiga o le atua se taulaga ua osi auā lo tatou vanonofo ae maisi foi o malo ua fuā fai mai lenei aso ma lenei vaiaso ua le aso fanau o le tatou atunuu paua leo sivala lea ua maua faamalulu atu fatou faamalia i le auafa ma le tofā le fioga i le Presidente o le Senate, na talaiga tuaolo le ua maua o satia le malo ia o na nei lava ele i pongisa ia o le ato yo o tuai le malo i suyai o na aiwa la vea i le malae tulou ai te masani ia tatala wha manua le au so fititai ma fitiuta fai mai lae fisanga i tua maunga ai malingi ai lo i mata o le la tina o mata fisanga i o le nau nau ta inga a ui mai lo na tua ai tate fealo fani ma ta fisanga i pea o le tatalo fo i na le nei tu o le tatou nanofo fa wau na ta fisanga i pea fa foloa le tua soifua la ofenga le lutena tovan wavana le stene o le senate fionga le
pono malo tutuila ia ea le au malanga tutula au mama mai Samoa wa poto matatou malo mai fafo a toi taliu leuto au ana ia fese tu ole ala Faaalaolaga le masa Faaalaolaga pe au ole ea tau nu manuia au le viinga fo i le tua o lo la folea la ftalainga tanga ia fai ftalainga tau to eu ia mawase la por kofar kam ko ya olo lawa umuria ko ho halo la mele malfia e malolo mau mukiule fakaya ia aftai lewa mawatu lo fonga si o saina o fainga me o tano no foi leise me tu ai tua ai la fo mai lo fanonga ai le pongi sare aso nei o atu lo aole la por fitalainga ya olo no le sta tato mafuta i tu aso fano ia o koe vave malanga o fia vai ele lo makua ia o mako upo la foi tiu mangue kere pa mo ko ngia afkai atu la tasi pe na tau talai la talai to nga tu mul Faaaloalo ia la foto ponga tato waso wa por kalame o toi ia o le na ua mai moa whaafonga mai tātou tunu ua mai a ia whaaloaloga le mawalunga whaaloaloga le tātou malo ia mo malo whaaloalogia e pei o na wala aulia ia o mawalunga ai fo'i ia le whaamanatuina o le tutoatasi le ono su whātausanga o le malo tutoatasi o Samoa i le tausanga ia ai manatu ia o le o toi fo'i atu le fonga i le o le aso ia ma o le a la foatu o le taimi o le saunoanga au tu a le teifono o le komiti o tāpenanga o le tutoatasi o Samoa le fionga i le teitai o le malo le fionga le li pāne mia la aulia le mali ato si mai le mai mo ma le whaafonga
Ai tātou wape le whamanui le tua. Uia wa tātou mawai au mai o maloi le so. O tingi pa o ai le uto e pei o le whai vai vai. Ua pafunga voi le ai le upu le seungangau. Ua tu lima tutula. Whaifo se ngaula. Pa ua e le upenga launga. O i mangalo ai le apa na isale murianga. Ai tofu ola. Le fai o le partu masanga. O le wa toti no le tama na moe le ana. A wapa ia sa utua fafafa o Samoa potu. O ma vai na belo le waya sobu o le malama. A wa le tua mo lo na lofa tu noa. O whatalala vai pai a wale pai ngā malo e lua. Tutoina mamanua, tu mua mapule mainga. Samoa o poto no manatu lea. Lea u leto e asa ina lo ngā sabi o manasa. E ta wia ino asa i taita fola. E to ai vai mangalo ma vai Vaimauga. O le lofo le tua. Wai le so. O le avea lo leo. E fai ma fonga tau Mulimuli. O le komiti o le tāpenanga o le tātou Tutoatasi. I le nei tausanga. Ki o atu le whionga sui pārmia. Ministal kabineta. Faaaloaloga mtanga luenga. Ma le au whainga luenga uma o ena whita i tunga. Te tāpenanga o le whamoe le nei. Moli atu le mātou wanganga whaftai tele, le pa ia o le au whainga luenga to tofi le atua. Ta au tau whita i tunga mai le amatanga i le urua yasa. Ta tātou mamoli ai la au whunga. E sula le atua malona alofa whasalafa. Ina ia tō manu a wale whamoe o le aso fia. Whamana tuina o le ono sifuru ma le whātau sanga o Samoa. Whamalor te talo, whamalor te apuai, o whamalor le whamanuia. Mamori le ngana whamatai le tu vai o le malo na lua. Tu tuila mamanua, la uafionga la mamalo le malo, tu ia le whanor sui tofia, tai nane tu langa tofi le vase tolu. O le lava ua tepa iula, ua tango iula, o futi a manu ula le so. Tātou whatasi foi ma tātou malo mai fiti, mai tonga, mai tokelau. Matunu uma, diplomatic corps. Whawhetai tele, i loto wafi fia mai. Samoa, i aua nei ngalo. Ina aua nei whangalo a fia, i sio na vao le taeao le nei. O le taeao na asa e o tātou matua. Whainga tā ma puapua ngā i o tā maua le saolotonga. Le tā wao na whauwao whaupao. O le taeao le loto malingi ma le loto whawawau ma le toto masanga. Ina i o tātou maua se malo Tutoatasi. O lau taeao le nei Samoa. O le taeao na saili le langi. A wā le saili ngā malo ma le tō pasua. Pe mai na whanua, wa uma au mai o malo. Ai o mai ave le muti e te toa e whātaritari langi se ao lo malo. Lea o whawai papa i Samoa, whawai i le tua Samoa. Au la tani o ta matua, talo whae, le malo na tau whatu, ma tau whau. Samoa, lea o ta sapi le whale o puna oa. Talu le lato taulanga na asi mo tatou. I aua nei ngalo iola le lato whamoe moe. E iai le whamana tuina, wa tatou au lia ma le manuia le ono sfulu ma le whātau sanga. Talu o na tatou tau nuu i le malo Tutoatasi. O le whawai ta matua, o le malo i tangata. Mo tangata, ina ia manuia Samoa nei mātai au.
Samoa mo Samoa. Ine ia tātou mai whātasi le manu lauti. O le nei Sisigafu'a ma le nei whamanatuina o lo malo Tutoatasi. Samoa. Tātou tutu whātasi mo se amatanga whau. Ua mawai atu vasa o whewhuri tuainga. Ua mawai atu vasa o matematenga o ananafi. Ua tatau o na iai o tātou tua tātou leto e whia mantua. Ai whai le tai au ula le nei o le tai au whau. Tātou te o mai whātasi ai tai luma. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. E pai ai ainga. Ainga tupu, ainga nafo, ainga papa, ma ainga te whaiwha. Tainane ainga na leite al malama. Tūnu mua mapule i tuau mala tau ainga i le tai ma le waa fonti. Pāwhetai le Faaaloalo i le tāpenanga o le tātou whāmoe moe le nei. O le tātou whāmoe moe le whauao whaupō. O lea ua iu ma le manuia i le alofa ma le anga le lei o le tua mo Samoa uma. Moli le nganga whaftai tele le tai ei whale. Ia mawalunga o tātou komiti le tāpenanga le nei whamoe moe. E leo le fia tangata i loa por fia misili. E leo pala malo foi o le sairingo malo. Aisea ina nei ngalo. Ina nei ngalo le whataua o le taulanga na whai o ta matua. A o i tae au papenei. O na tātou manatua lea lofa ma lea ngarelei. Wa tātou tau nuu ai le manuia. O le mātou te talo, alo whangia le tua whamoe moe umo le nei asu. A whai te tala le whiri ma ta aper whamutsina. Ia wholau i langi maa. Tata whalo warpa ia o tātou malo walauria. Ai mai sei lātou umana poto mai mo whaisao. I le tapena ina o le tātou whamoe moe. Ia vi ia le tua i lo tau taulanga osi. Ai mai sei lo tau sao taua. Wai ma le manuia le nei Tutoatasi. Tātou tau puleola i le tua soifua. I le lumanai i le tātou auria. O le tātou ono se fulu ma le 5 tausanga. Tātou te whamana tuai pēa ma le nganga le loto maulalo ma le nganga whaftai. Pātu mawina ai lo rātou taritanunga. O ananafi na whauai le so. O lea so foi. E ta pena ai tai au. Tau ina ia manuia Samoa uma. Manuia lau whainga luenga to tofi e le tua. Manuia le tātou malo. Saifua mai manuia. Today, we have gathered one more to mark the end of the celebration of Samoa's 64th Independence Anniversary. It is the hope of the government that your engagement in various activities of the program has been meaningful and enjoyable experience for all of us. This year, independent activities were designed to reflect the chosen theme, United for a New Beginning. While we continue to honor the past and remember the sacrifice of our forefathers made in building the pathway to independence, we have also consolidated and reaffirmed our culture, heritage, and value that are the foundation of the communal right through our community and unity. Common purposes, resourcefulness, enhanced resilience. This is important for the awakening of the continuation for the best practice for generations to come and the legacy to promote in eternity. As the chairman of the Independent Committee, I wish to extend our heartfelt gratitude to all our honorable guests for celebrating together with us this significant milestone for Samoan history. Our shared identity, our custodians of the Blue Pacific continent, call the continued solidarity for the genuine partnership and cooperation. We welcome the opportunity to come together to dialogue and appreciate the diversity of our respectful traditional and culture. I thank you everyone participate
in the support of various programs for the course of our celebration. Your presence, contribution and support have made this national occasion truly memorable. I especially thank to all the school children and everyone that's been take part in all events of our independence. May your involvement, participation remind you the essence of our independence and what it means to you as citizens of this country. Special announcements with a thank you to the Prime Minister of Tonga for bringing in your combo band and your brass band for the entertainment of our independence. I thank you to all the Samoan diaspora who traveled all the way to celebrate our independence this year. We appreciate your continuous support for your families and friends in Samoa and for your contribution in various areas in the development of our country. To the Independence Committee and Organizing Committee, I thank you all for your effort in leading the preparation of this event. And may we continue to work in unity to serve our people and our country. In closing, I wish you all, our distinguished guests, safe return joining home. Thank you for sharing this important milestone with Samoa as we all enjoy of hosting you all. God bless and soifua maimanuia. After yatu sauno, before it no ilo fionga il teta il malo, ya wale ne yasu man por kalame, le wo Faafiafiaga. Ya ole alo mai lo fa fonga le tatu tunu ile sauno ngautu, la fionga le teta il malo, ya e tapunia ma Taualuga ya Tutoatasi o nei tausanga ono spulfa, ya ole na wa tapena mai ya le tanga luengo leo ya wa foi ya la to Faafiafiaga Mulimuli ya ma tuina ilalo le tanga vai o le sa o tonga ya ale tato malo Samoa na la foatu ile lungo le malai ya ile fai pu leo ya wa la to tapena Matunu Asanya ya o aga ya tonu le faile pool tanga luenga o leo ya wa foi le la to Faafiafiaga o le tula I Faaaloaloga Mulimuli ta puni ai le Tutoatasi ma ona sauninga le ona sulfata usanga pe ona yai ina ile malai o te fau maui tatu atunu le taimi nei pe mai ta mai lunga le malai o le wa nga ia tu tonu le Faaaloalo malo o le kara ona ia o le tasi le nei sauninga pito esilio na mamalu I Faafiafiaga o Tutoatasi tausanga te tasi fuatia o le taimi e tuuina I lalo le tanga vai o le malo Tutoatasi o Samoa ma le Faaaloalo mawalunga lea e faatino e le tula I Faaaloalo malo le malo ia lea e whapapaina e fo I mawafana I tonu ia awale Faaaloalo mawalunga ua maea ma ua tapunia ma
tui nei fo ilalo le tanga mai o le malo Tutoatasi o Samoa le wanga yatu le lato tongi masani lanu pae le tulai Faaaloaloga malu le malo le ua tulai o tutonu o le malae tia whanei a oalo mai le tuitai le fale ia malo Faaaloalogia o le paia ma le mamalu o le tātou malo ia awa le moli mawina o le sauninga whae ule nei ia Ituina i fo i lalo le tanga vai o le malo Tutoatasi o Samoa ina ua Taualuga le whaamana tuina o lona ono es fufa tausanga i le nei tausanga lua afe lua se fulu ma le ono o se afiafi ia na ona tau malu mai lava ia ai o lo fangia pe le tua le aise timo losi le sabili angiangi mai i le penisula i minu nei ai mai se ia o le malai o le whaautunga tangia Samoa i le malai tia whau patalo whatuai i lau mai mo mai Samoa uma o lo o tap po i mai mau ta malawa maso se tafa o le ia tunuu male lalolangi o maua mai a tātou whaasaralaunga le tamita i malu le malo ia laumata me alofa ia le naolo o taitaia ia le tātou whaili ia wa fo i le lātou tulai Faaaloalo Mulimuli taurungai ia le onas fulfa tausanga o le tātou Tutoatasi o le afionga i le komisina le tumau po le acting commissioner am tanga luenga leo ia manisi vaenga malo o i le vaenga lo iai le po le tanga vai o le sa le tonga ta penai a wale tuina mai lalo ia o le tanga vai po le fua ia o le tātou malo Tutoatasi o Samoa ia i taurungai ia Faafiafiaga ia mesa foi ia o le whaamnatuina o le tātou Tutoatasi. O se tūlanga mataina foi i le whamletuina o le Tutoatasi pe foi ona iai i aniso tausanga i le mamawatu pe foi na taitaia e se tasi foi o tamaitai ia le tātou whaili ia le matanga luengo leo no na Tutoatasi ia le tamaitai leo ia efo ia le foi ua sui tūlanga tuiai le tamaitai ia lau mata me alofa le pe ona o tau sila mai ai ia o se tūlanga mata ina i foi ia le tanga luengo leo e mesa lava o lana whaili ia ua lau i loa ma ua atili ai o na mamanu ia le sauninga whaiu o le tātou Tutoatasi. Nā lo o vean whakomai tātou tunuu i munga i manai ia o lo whaia ia whaalinga Faafiafiaga le whaile manu le malo i o sāno fuatia i o taita ia le tamaitai ia le na mga i tau o tātou ia o tūlanga tutusa lava tamaitai le gender equality ia leunga ia leo le paenga ia tutusa ia alima tamaitai tutono ngā luenga ia maso se whaalaku tutonga lava tutono o tātou nuu Vai ver Faafiafiaga malu malo vai ver tulai ia le tulai Faaaloalo malu malo ia sawi atu o le saminga e Tutoina i nalo tanga vai o tātou malo Tutoatasi o le tanga vai o tātou sautonga ia whapela mo o na hawhi o mai ia le taitai o malo o le kāpineta whapea malo Faaaloalogia
ia o Afia mai la to fio anga i pale ia i tai ia ma sila mai mofo ia Faatino ia le faili a Manuel Malo. Pela mauna fai atu i le taimi wasola ia o se taslina i o sa uina e sele mamanu e peo le sa uina le nei e masani lava e se lava fo i la ngona o le atunu ia mai la tu umai a wai a o ina langi ina le pese ai ia e Taualuga ia e la tuina o Tutoatasi o tausanga Teuteuina ia e pei fo la o na iai le tu lai Faaaloaloga manu le malo ia la tau te aia le sa uina le tu ina i lalo le tangava ia ma papai wa ana i tolu ia e whaai roa tuai ia le mamanu o le nei vaenga o le porokalame o le whaamana tuina o le Tutoatasi o Samoa mai le onos fulu tau sanga tauai le onos fulu whaatau sanga ia o le ua ono aso o whaamana tuina ai o tātou Tutoatasi ia ai Pese fo i le tūlanga mātaina o le tūmutumu mai o le mamani o le tātou atunu. Ia le ngata i lea. E wila ma fo ina whaima palasi le mamawhau tūmunga ini nai aso mamai atu fuatia. A o lea e lo whangia pia i lea tua. Lea o tātou o mai lea sa whaai. Ia o lo whapia lava o na manutia i a awa lo whao lea tua Samoa malona aso whanau i le leiba i aso. Tasi nei vaenga o le au o langa ale matanga luenga leo e ese fo ile mātaina ma le tāua o la lato whaili pū ia e paolo ni whaili a malu malo ia o lona winga ia ua tumu fo ia tangata e sila mamai moa ia a nese langa i aso whamanatuina o le tātou atu o manatu le pele la le lei Ua malangatu nei le valele Tai miu malamata miti Ya oe la pele sindi A ole nei wale ayo se isi La pele modi E tio le filiata si le fama odi Pipa pipa pipo Pipa pipa pipo Pipa pipa papa pipa pa Pipa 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 papa pipa pa La belle modi E tio le filiate si le pakmaoni Ia, nana, mātango fie le tāwhenanga whai ua mtanga luenga leo le tamatai a eme toala e teru ia nana fo i sa langiina ia nisi fo i o pese ia la wiloa le tātou tenu pe ona iai ia le lato Faafiafiaga Mulimuli ia inei i le malai o tia whau ma nei le paolo ia ua mai tau watu ia wa Sisigafu'a la male faili manu ia ai ona o lea fo ina fai wina i le fia ia le tunga Tutoatasi i le tae awa na leila ina ua sola ma le malu o Samoa ia le manu o le tūlanga mua o le foi spuni lea sa katau wina i le malama na leila ai Pese ia o le pulenga o tine mua pe o latou ia sa aloina ia le sa lea o le manu o Samoa lea le tūlanga mua i le tae awa na leila i le tunga maa o le foi spuni Fai pe Faafiafiaga
malo le malo le nei taimi o le afiafi toa maania le afiafi le aise timu na ona faamalumalu mai lava isi taimi le foutoi matafi atu le ao ia o faapea foʻi ona silami o pea le mamalo o le atunuu ia i le vaega faaiʻu o le polo kalame o le tutoatasi o lenei tausaga ai manatua la potia ia o le afiafi ana nei le tao le ono ia e amatalia ai le fiafiatele po le Indepedence po i le fale o le soka lea i le malae i le taalo o le apia park ia ma le variety show i le afiafi ana nei le mamaota o le malo i matangi ala lua ia e faataunuina i le afiafi po ana nei auena i misi ate o isi tatou polo kalame na ia o le nei lava tutoatasi faawau pea faafiafiaga malu o le malo i le nei taimi o le afiafi latou siva pese Ia tatamanu unoa awa samo te alofaki Samoa uatasi Matanga po Samoa uatasi Osea matanga po Tatou tutu paatasi O se amatanga pou I tatangarulu Punoa I awa Samo te alofani Samoa uatasi Tanga pou O lau tutoatasi O se amatanga pou Samoa uatasi O se amatanga pou Samoa uatasi o se amatanga pou i o le sini autuna o le tutoatasi o le nei tausaga ia lea sa peseina e le malu lea o le malo a o faatino o le latou faafiafiaga e le faaili leoleo i le nei foʻi vaega o le afiafi lea ua agai mai i le itu i sisifo ia le faailia leoleo ia ao tutulaʻi pea i le taimi lenei ia le tulaʻi faaaloalo po le karafaana ia e sauni mo le faatinoina ia o le latou sauniga masani o le tuuina i lalo o le tagavai o le saʻolotoga o le malo Samoa faasalauga tuusaʻo o le alata le TV iva ma le tuuipi le siufoga o Samoa i le nei afiafi mai le malai o le faautugatagi e Samoa le malai tiafau Ia, o le na ua taurunga mai ia le ngā luenga fo'i ia le whaili, ia le mta ngā luenga o leo leo. Ia le ngā fo'i ua whatulanga ia e tūlai Faaaloalo. Tāta whana, ia mta ngā luenga o leo leo. Ia awa le Taualuga ina o le tātou Tutoatasi. Ilona hono se fulu wha i o tausanga. O sauni atoai le afionga le komisina o le matanga luenga le afionga ia afumasanga le ia taua ia awa foi ia le tuina i lalo ia o le tangawai o le fualea o le malo tutoatasi o Samoa foi ua to sisile mai le tulai Faaaloalo ia o li mtamaitaʻi malo le malo sa latou faaliga pupu
te tapa mal Faaaloaloga pa iyo le sauninga ina iyo tatou tutula'i mo le tu'uina i fo'i lalo o le tagawai o le malo Tutoatasi o Samoa. Please rise for the lowering of the flag of the independent state of Samoa.
ia, fionga le sui komisina. E ona tā mai leo le tātou pese, le atua mamanai tātou pese uma. Ona tā pā leo le sunga le taitai o le sauninga, le sunga le toina, ia ene fatu le sā. E whai o sauninga i le tatalo. Whamanuianga whaostaulanga. Polo whamauina i le tūsia numera i lon tā upe ono, pai upe luas fulwhae o luas fuluono. Ia whamanuia o e le li, mo ia tausi a te oe. Ia whamanamana maina i le li o na whonga i lunga i a te oe, malo whātu i a te oe. Ia whasanga mai i le li, and I quote, "May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace." Let us pray. Lord God Almighty, thanks for blessing of our nation as the celebration of 64 years of independence now come to its finale. Bless our brothers and sisters who represent the Pacific families and abroad for their presence amongst our midst. It means dearly to our people. Guide their journey back home. Bless our American Samoan brothers and sisters. May this brotherhood and sisterhood remain and maintain for as long as this world exists. Bless the leaders of our nation. May your knowledge and spirit guide their decision-making, together with the support of our people, to uphold the truth. Samoa is founded on God. Bless all Samoan here and abroad.
o le alofa tūnoa o le li le atua no tātou tama. Le alofa siri ese o Iesu Keriso le li ma le whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lau fio a nganga paia. Ia ilunga leo i mātou ma lau whana uma i le lalolangi. O nei, o aso uma, whaavavau lava. Amen. Whaftai atu lau sungaili. Toina, Teuteuina sauninga. Samoa, ia o le ua whai umanuia. Tau lumanga umam Paul Kalame, molo was whanau, onos fulfata usanga melea. Ia o maia ni whamunia te tele salua, mole tu o le ua whai uina. Ia tāpenanga umol neta usanga ipip. Hipip. Whamunianga mo tātou malo, ina ia whalau manuia ipip. Whamunianga mo le tunu ipip. Soi fua mo ia manuia. Ole nā ua mai moa ma whaafonga mai no tātou atunuu. Ia ua Taualuga atu ia le sauninga i le afiafinei mo le tuuina i lalo le tanga vai o le malo o Samoa lona onos fulfata usanga o lona Tutoatasi pe ona whaamana tuina i le nei. Natural Samoa water, the taste of nature.